Xa N torna poi li N ka N ka sabe kuzê. E txiga e trava N ka N ka sabe pamodi ki e faze kela e e trava otomatikamente. Tiltinu dja N spera N seta li. Djobe la si N ka sabe mesmu kuzê ki pasa. E txiga e korta. Ah, Bu tranquilo. sta ta obi-m dretu? Bu sta obi-m? Ya, bu sta obi-m tanbê, né? N sta ta obi-u. Mi ka sabe kuzê ki pasa. Mi primeru N pensa ma é bu linha ki kai ô bo ka tene redi. Dipôs N odja ma nu fika tudu dôs Ya. blokiadu la. Bon, kontinua rasusíniu la la undi ki bu staba, ma i txiga trava la. É, bon, N ka sabe ti undi ki, eh, ki, ki da pa nhos obiba, mas eh, kuza ki N sa ta kreba fazeba era, ora ki N pensa kel keston di kontradison, por ezenplu, des, ora ki nu pensa desdi prinsípius di CPLP, ki é Komunidadi di Língua Purtugesa, ki ta preokupa ku kel promoson di língua purtugês, ok. Nton, li ideia ka kaba ku purtugês, ma nu ta odja ma se objetivu é, é valoriza tanbe purtugês nun sertu nível ki, tal, ki talvês no, ki nos língua maternu ka ten na país ki ta papia purtugês. Agora, é interesanti ki N oi ma na, ma na 1996, é fazedu Diklarason Universal di Direitus Linguístikus. Kel Diklarason Universal di Direitus Linguístikus, ki infilismenti ti na kursu superior, até na kursu di linguístika, jeralmenti nen ka ta papiadu del, ka si UNESCO lansa kel diklarason la. Nton, dipôs di un konferénsia ki tevi na Barselona, na 1996, na mês di junhu, I kel diklarason é interesanti pamodi el ta fla si, ma tudu kriansa debe prende na se língua matérnu. Ou seja, kel-la é ku bazi dja na monti studu, ku monti evidênsia, é un kuza, é un konsensu entri tudu spesialista. Nunka N obi un spesialista ki ta pensa diferenti. Nton, nos nu ta dizenvolve midjór, nu ta ten, nu ta dizenvolve nos kognitivu mutu más óra ki nu prende na nos língua. Un mês dipôs, na mésmu anu 1996, nton ta ten kel kel konferênsia ki ta na Angola ki ta ki ta da kel orijen a CPLP CPLP propriamenti. Nton, óra ki N ta pâpia di kel kontradison, tanbê N ta pâpia di kel dibati i di di kel inbati i kel rezisténsia. E si nu odja, sénpri ta parse un kuza, óra ki nu da un pasu, ta parse kel opozison ta da mas otu pasu. Opozison li ki N sta papia, N ka sta papia di pulítika propriamenti. É pulítiku tanbe, ma é ka di pulítika mpd ku psv ki N sta papia, nau. N sta papia mesmu di keston di duminason. Kel ideia inda ki sta ta prevalese e, i pamodi ki el ta ser kontraditóriu? Pamodi nos língua rizisti. I úniku manera ki es sa ta tenta durba-l gósi é realmenti mostra un aparenti aseitason, mas ta faze alguns kuzas pa pa disvaloriza-l, né? Até un artigu ki N skrebe resentimenti, N faze até un N uza kel metáfora di Babel, ka si kel di, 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 di uh, stória di né, judaico-cristã, né, ki Bíblia ta traze, ki inklusive na kursu di linguística é úniku mitu, né, di origem di língua ki, ki nu ten, né? Nton, N ta uza kel metáfora pa papia di konfuzon. Pamodi si ora ki un algen parse pa traze, vamos supor, sientista. Na kes últimus live ki nu fazeba, nu odjaba ma un kabuverdiana, linguista, ki studa la na Harvard, sa ta papiá di purtugês komu ta pui purtugês la di riba. Bazikamenti e fla, nhos kaba ku kriolu, purtugês ki é língua di nos identidadi tanbê. Né? Bazikamenti kel-li ki e fla, dja nu papiaba del. Nton, kuza ki N sa kre fla é izatamenti kel-li. Nton, kel kontradison e ta ba ta surji di kel manera li. Né? Nton, monti kuza ta ba ta kontise, gentis ka ta sabe, di repenti, e, kriansa ta bai skola, bu ta odja, bu ta ten un abordajen di língua kabuverdianu ki ki é inkuerenti, ka si? I, por ezenplu, gosi li nu tene ensinu di língua kabuverdianu na skola. Ki komesa na anu letivu 2023-2024. Ok, nu pode fla kel é bon. É un pasu, é ka negativu. Má, pur izénplu, ta parse-m sima ki un kuza, ami óra ki N odja kel, kel kuadru li, N ta pensa si, sima óra ki mininu sa ta txora, bu ta da-l un drop sô pa, sô pa e kala bóka. Bu sa ta intende? Nton, kel-li é un kuza ki, ki, ki pa mi asi é gravísimu. Mi, pa mi, é, é pior di ki fla si, ah, nu ka krê língua kauverdianu ofisial. Asi, nton, pa mi kel-li é un kuza ki enganason. Nton, na últimus anu di liseu, ki bo bu ta kumesa studa bu língua. Só ki tudu piskiza ta mostra ma ten ki ser desdi kumesu. Na últimus anu, jeralmenti, kel é un konfigurason di kuzê? Di un língua stranjeru i non língua maternu. Duranti monti tenpu, nu inxinadu purtugês sima ki é nos língua maternu, ki ka é. Nu ka ta inxinadu a língua kauverdianu, gosi ki é pudu língua kauverdianu, teknikamenti el sta na un konfigurason di língua stranjeru. Nton kel-li é un kuza stranhu dimás. É stranhu, é gravi, é un kuza ki ta ki ta traze-nu inganason pamodi asvês nu pode npolga, nu fla, ah, ma nu tene na ensinu, má di ki manera nu tene? Nton nu gósi na fevereru, ka si, pa komemorason di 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 50 anu di indipendénsia i di na dia di semana di língua maternu, ka si, ke ke na fevereru, na final di fevereru, 21. Nton, kuzê ta kontise? Lansadu nos primeru manual. Kel primeru manual é bon, eu uza un, eu uza un abordajen ke es ta txoma-l pandialetal. Kuzê ki é abordajen pandialetal di un forma más Más objetivu li ki N pode fla. Ok, ka ten, ka ten di Sotavento nen di Barlavento izatamenti. Nu ta uza un bazi ki ta da pa tudu dos. Asi, e, pur izenplu, na kel manual ki, ki, ki foi elaboradu pa alguns algen ki di ki, ki nasionaliza kabuverdianu, ma es é di otus país. E, por izenplu, kabuverdianu, e ka ten u na fin, é kabuverdianu. É riku, é rik. Nton, bu ta odja, e ta, e ta parse-u más ku un kuza di norti, kasi. Nton, é, justifikativa é ki, por izenplu, kel, kes u, kel e ki nu, ki, ki, ki ba ta eskluídu, Nton, é, bon, é, é un forma bazi ki kenha, vamos supor, kenha ki ta uza nos ki é di, ki, por exemplo, di Santiago, e nu ta pui kel u. Nton, un di kes justifikativu é ma na alguns lugar, por exemplo, kel u li dja kumesa ta kai, ki dja ta uzadu. I ten más variedadi Nton, es odja más pa keston di variedadi i non pa keston di númeru di falanti. Mi nen ka sta fla ma debe ser pa númeru di falanti, ma e debe konsideradu tanbê. Ka si? Ma, ah, ten más variedadi ki kel u li é, é, é más fraku, sértu? Ma nu ta odja, anos, ok, É un forma aparentimenti demokrátiku, ma é un forma, sima un algen komenta li, é un forma artifisial, ka si? N ten sima ki, ok, trazedu un otu variedadi ki ta da pa inkaxa na tudu dos, só ki el ka ta inkaxa ben na di nos, ka si? Pa no nu ka ta fla rik, no nu ta fla riku, nu ka ta fla kabuverdianu, nu ta fla kabuverdianu. Mas alunu, ngon ta pergunta, alunus, pur izenplu, kes alunu ki ta fla rik, pur izenplu, é, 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 pesoal más di norti, kasi kabuverdianu, ok, ma es es sta kustumadu ku língua, pur izenplu, na studu di língua stranjeru, inglês, kantu palavra ki nu ten, kantu mil palavra ki nu ten, ki nu ka ta prunúnsia, ki nu ka ta prunúnsia vogal Ma, ma e ta sta la skrebedu. Asi? Nton, nu ka ta fla verbu vir, nu ka ta fla kami, nu ta fla kam. Kasi? Nton, N pode da monti izénplu, tanbe di fransês, kasi? Nton, e kuza ki é komun na língua é bu dexa, bu per, bu, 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 bu manti kel fórma, pur izénplu, kabuverdianu riku, bu manti kel fórma, sô ki na alguns variedadi Assim, geralmente nu ta fla variante, mas o certo é variedade. Só que em alguns variedade, ah, de São Vicente, tal, e, e Santo Antão, em alguma variedade, ele tá fica mudo. Aquilo que tá acontecendo na, na basicamente quase tudo língua moderno, na hora que eu falo língua moderna, espanhol, francês, português, é, é, é coisa que é comum e que alunos estão acostumados com. Tá assim? Nton, pa mi dja un movimentu stranhu, bu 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 exclui, ah, ok, kenha ki kenha ki é di, por exemplo, di alguns otus ilhas ta bai pui ses u na fala si es kre, ma na escrita, bon, nton un di kes keston di kel manual ki dja foi kanseladu na simana ki pasa, Ya, simana ki pasa Ministériu di Edukason dja dja kansela-l. Kasi. Ma pa mi un di kes grandi preokupason é pamodi tinha grupus di linguista ki inkluzivi elabora pareser sobri kel manual tudu más. E nton kuzê ki ta kontise? Tevi monti tanbe, inkluzivi mi tanbe N lansa un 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 artigu ta papia sobri kela, so ki e fika un kuza sima ki é un inpozison, kasi. Ami é ka kontra, ami nen ka ta fla si, ok, ah, es ka podia faze trabadju di kela, es ka podia tenta faze un trabadju, o ah, stranjeru ka pode da kontribuison. É ka kela, mi N atxa go ma nos nu debe, kasi, nos nu ten un asosiason ki ki txoma Alma CV, kasi, Asosiason di Lingua Maternu Kabuverdianu. Né? E, ami, por exemplo, ami entra un, mi é un di kes ki entra komu ki membru fundador, ma ami N fika ta sai livru kantu lansadu, assim, então quer, tem monti otus linguistas ki inclusive e, ki també é, é di grupu ki ka ki ka sa ta sabeba, assim. Então eu, eu, então é txeu kontradison, por isso ki N pensa na palavra kontradison. ma tanbe rizisténsia, ka si? Pamodi si ka si é ka rizisténsia, ami N ten un teoria ki ta dja kustuma fladu ma é izajeru, ma mi N ka ta atxa ma é izajeru nau. É ka torna real pamodi rizisténsia, ka si? Kantu país ki nu ten língua ki dja entra en extinson? Pur izénplu, óra ki nu pensa na kontestu, alguns kontestus di alguns otus país, si nu pensa, ok, Angola, mi angolanus ki N konxe li, Maioria, ker dizer, kes novu jerason, tudu ta fla ma es ka sabe ninhun lingua, ne, kes jeralmenti alguns ta fla nativu, ne, linguas autótonis, ne, ke ke lingua propi afro, ke lingua di Angola, kasi. Ker dizer, Purtugal, purtuges, diskulpa, purtuges sa ta kumesa ser primeru lingua di kes ultimus jerason. I kel sensu, sensu di 2014, sa ta ben sai mas otu, sensu di 2014 na Angola, ta mostra, ker dizer, númeru di, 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 di algen ki ta, ou seja, purtuges, língua purtugesa, sa ta predomina di un forma drástiku. Nton, N sta kuriozu, N fika ta sai ma sta pa sai un novu sensu pa N odja mo ki kel kuza li sta. Ma konserteza é é pa riba, ka si, keston di, di uzu di língua purtuges i en relason a, a ses língua. Ka si. Nton, é, é lamentável. Bazikamenti li, dja N papia txeu, né? E, de, não, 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 é ka di papia txeu, é splika pamó é, é, é kel kiston di di povu mesmu intende kual é linha di rasiosíniu, pamodi ten txeu kel kiston pulítiku li na meiu. N tene uns, uns sô di uns perguntas li, N ta da-u el gósi li, pamodi sinon é ta. Nhos poi perguntas na, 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 na kaxa la ki ta fika-nu más fásil pa nu, pamodi asvês si nu ka odja-l. N odja un li ki ta fla si, jóven pergunta si. Purkê ki faze dos manual ku kes dos dialetu diferenti i dexa skolha na mô di alunus se ka é un bon ideia, purki nau? Kel-li si ki es skrebe-l. N ka sabe, N ka sabe nen ki manual ki es sta fala del. Kel-li é algu ku ta konsigi responde li? Sin, sin. Kuza ki N ki N ntende é, é tipu, ah, nu ta faze dos variedadi, vamos supor, prinsipal di Barlavento, Sotavento, alunus ta skodje. Kuzê ki planu di ensinu di lingua kabuverdianu ta fla? Planu di ensinu ten un ideia interesanti, ki inkluzivi livru kontenpla nun sertu pontu. Ok? Nton livru ele ten alguns, kel manual ele tevi alguns kuzas bon, klaru, ten ki ta rekonhese. I na verdadi ten linguistas ki, por exemplo, mi konxe alguns des i es é bons linguista, kasi. I problema ne ka kela, ne? I planu di ensinu ta fla o seguinte, por exemplo, vamos supor, primeru kapitu, primeru kapitulu i ela la ten si temátika, ten parti gramatikal, na kel parti gramatikal ta sta kes formas diferensial, sima por exemplo na gramátika di Manuel Veiga ta pui la, por exemplo, a Futuru, Ah, ki markador verbal ta. N ta viaja manhan. Ok, ta. Kel markador verbal más ku. Ok, na kes parti ki na un otu ilha ta fladu diferenti, nton Manuel Veiga ta pui, né, ta faze tipu un, un, un tabela diferensial. Ok. Letra di múzika, pur izénplu, é sima na livru es pui, só ki prubléma es pui kel abordajen pandialetal ki ka da. Pur izénplu, ten un letra di múzika di Cesária, Ou seja, nu tene lansin purtuges i lingua kabuverdianu, variedadi di Son Visenti. Ma ten un trexu ki e pui, pur izenplu, di di Hélida Almeida, ten un puema di algen la di Brava. Nton, kuze ki é interesanti, algen di tudu ilha ta ten kontatu ku ku tudu variedadi. I kel-la é interesanti. Ou seja, ami N ta interpreta un testu ki sta skrebedu na variedadi, na lingua kabuverdianu, variedadi di Fogu, di Son Visenti. Nton, kel-li, kel-la, kel-la ki é kel propósta inisial di planu di ensinu i N ta atxa interesanti. Agora, ah, enunsiadu, kes komandu, nu pode dexa un variedadi sô, ma si nu fika ta briga pa tudu é konplikadu. Ami, kuzê ki N ta skodjeba? N ta skodje kel variedadi más fundu. kel ki sirbi di bazi pa kes lotu. Prontu. Mas asi, dja N ta sta ta kontenpla tudu variedadi. Pur izénplu, ami na nha, na nha projetu ki N ten, ki dja N mensionaba sobri manual, kuze ki, kuze ki N faze, pur izénplu, mi dja N tene, dja, dja, dja N tene un manual ki sta dja avansadu. Pur izénplu, ten trabadju, ten projetu na fin di kada na fin di kada unidadi ten un projetu i kel alguns di kes projetus ten a ver ku alunu ten kontatu, ou seja, un, é sima ki un trabalhu di kanpu. Ah, ok, uh, papia ku algen, vamos supor, di ilha tal ou di un, di, di, di un otu variedadi, ki ta uza otu variedadi di diferenti di di bo, tipu, un proposta di exersísiu. Por exemplo, ok? Nton, é, é ta exige não só no, não só no entende, no prende entende, no prende regra, mas ta exige também contato com gente de outro, ou seja, pessoas de outra ilha, ta interage, alunos ta interage com alunos de outra ilha, assim. Então, aquilo é muito importante. Uh, quando estava na Cabo Verde na último vez, na, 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 na início do ano, uh, um professor txoma-m pa dar palestra sobre língua cabo-verdiana. El fla ma ten un aluna ki ka ta pâpia na skóla. Kel aluna sima ki é mudu. Má pamodi? Pamodi kantu el kumesa pâpia, kuzê? El é di Fogu, el kumesa pâpia primeru bês, gentis faze-l trósa, prontu. El ka konsigi pâpia más. Nton, é. Planu di ensinu e ta kontempla tudu kela. Nton, nos nu sta meste faze un manual, un manual skolar, ke ta kebra tudu kes barera la. Asi, é óbviu ki ka ta da pa faze tudu 100 pur sentu di tudu variedadi, ma sima N fla, ta da pa nu faze kel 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 dinâmika di di nu ten testu, ou seja, vozes diferenti, vozes di ilhas diferenti, asi. E nton soluson ten, nton soluson izisti. Só ki asi, eh, governu é, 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 kel é un problema. Agora nu ta entra na âmbitu más pulítiku, é a A nos kontribuison ki ta ten, ora ki ten, pa kuzas di lingua kauverdianu é kontribuison ki ta ben di fora, ki pesoas spesifiku ta da entrada e ta trabadja. Guvernu ka ta eskala linguistas kauverdianu pa ben, ah, nu ben faze un manual, enfin. Ma N ka sei si N responde kel primeru pergunta, N kaba pa prolonga. É pamodi kuzê rivoltanti algen ta kaba pa. Mas asi, keston, pa N ripiti li, É ka faze dos livru ku variedadis diferenti. Nau, un livru nu pode uza vozis diferenti, interpretason testual ku un testu di São Nicolau, di Fogo, kel é ka prubléma. Ago, enunsiadu, komandus, nu pode skodje un variedadi i sen, sen, sen géra, ne? Ja ki tudu ta sta kontenpladu. N tene li, na linha di kel mesmu rasusinu, E fla, Ka é más sinplis kada vertenti tiver se própi skrita, sen meste skodje u kuretu. Tudu vertenti ta sta dretu, é só uza konseitu di sinónimus. Bon, ami si mi N sta la na Ilha di Fogu, dja N tene kel nha manual ki ta sigi kel perspetiva ki N fla li. N ten un parti la ki é un izersísiu skritu. Manual ta da-u liberdadi pa bu skrebe na bu variedadi di fogu. Nton, ô seja, é, é más fásil ki nu pensa. Nton, sin, kel liberdadi la dentu di planu di ensinu, e izisti. Asi, ok, ah, skrebe sobri kualker kuza, teknolojia na, uzu di teknolojia nas dias di oji. Asi, si mi N sta la Son Visenti, N ta skrebe na variedadi Son Visenti, si N sta la na Santiagu, N ta skrebe variedadi Santiagu. Asi, nton kel-la é ka prubléma. Nos prubléma é más pulítiku, é más ideolójiku. Keston tékniku, soluson izisti. Má kel keston tékniku, pur izénplu, di propósta di kel manual, asi ku tudu ruspetu ki N ten pa kolégas ki partisipa, é ka foi, é ka foi un bon escolha. É ka foi un bon escolha, mas é serta na alguns kuzas, sima N fla, skodje testu di di, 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 di lugaris diferenti. Ma infelizmenti foi na kel abordajen pandialetal ki kela kel sima N komenta inisialmenti ka ten ka ta faze sintidu. Exato. Tinha más un ki N odja li. Não, é mesmu joven ki sa ta kumentaba pamo e fla li sin, e fla, pur izénplu, e ka meste skodje se bzot o nhos ki é kuretu. Es tudu dos sta kuretu i es ta fika na disionáriu komu sinónimu di kunpanheru. Até el skrebe-l na língua di Barlavento, ami N sta le-l na, na, na nos língua di Sotavento. Kuzê? N ka sabe kuzê, kuzê ku pode akresenta li sin ki el sta fla na kel ki el sta fala li. Kel-la dja izisti, sima N fla, en termus tékniku, soluson é fásil. Si nu pega disionáriu di Manuel Veiga, pur izénplu, bu ta odja la bzoti, bu ta odja nhos. Sa ta intende? Nton, kel-la kel-la dja izisti. Nton, tudu dos é sértu, ka ten sértu nen eradu. Nton, na, na, na verdadi, N atxa ma ma povu ten más é medu mésmu. Primeru, si ofisializa. Ma skóla ka inxina-nu kuzê ki ta signifika ofisializa un língua. Ka si? Ofisializa é un kuza si, tipu, é ka ten nada di negativu. Kuzê ki grandi konfuzon? Ofisializa é diferenti di padroniza. Padroniza ta da más dor di kabésa pamodi ta, ah, keston di padron di skrita, kel-li, kel-la, tal, ok. Ma ofisializa ki monti algen é kóntra el, óra ki nu sta ser, óra ki nu fla ma nos é kóntra ofisializason, anos é, é sima ki nu sta fla si, nau, nu ka meste rekonhese ma língua kauverdianu é nos língua ofisial, ma é nos língua. Ma é nos primeru língua. Ofisializa ta sinboliza sô kel-la. I bu ta ten direitu di uza-l. Sô ki kel-la dja sta previstu na undi? Diklarason Universal di Direitus Linguístikus, di 1996. El ta fla kel-la, Diklarason Universal di Direitus Linguístikus, ki sta vinkuladu a keston di direitus umanus tanbê, ok, ki UNESCO ta koloka. Ô seja, nu sta ta bai kóntra Diklarason Universal di Direitu di Direitus Linguísticos, ki ten konekson ku direitus humanus, ka si, i nu sta ta bai kontra nos própi Konstituison, artigu 9, ka si, ki dja nu papiaba kel otu bes, ta fla ma tudu sidadon ten direitu di konxe si língua i di uza-l. Dipos, na kel últimu alínia, el ta fla ma Stadu ta promove língua kauverdianu i ta da-l kondisons de ser uzadu. Kel-la ta, ô seja, nu sta viola dos kuza gravi, asi. Mas nu ka meste ten medu di ofisializason. Ofisializason é un direitu umanu, asi, ofisializa nos língua. Nton, kel keston ki talvês ki N ta intende reseiu é más é na keston di padronizason. Má teknikamenti soluson izisti tanbê. Prubléma é más ideolójiku, prubléma é más pulítiku. Yes. Nu tene más un enquantu sa falaba e kamarada Andy, Andy Camiri fla sin, tátika kolonial é faze-nu dividi e perde nos forsa kultural, ki é múltiplu e diversu. Ami é kontra stranjerus protagoniza pulítikas pa dizenvolve nos língua. Tudu nason ta proteje ses identidadi ki lembra kel dia ki nu falaba mesmu na faze live era N ka sabe si bu pode aborda un kuzinha sobri kel kiston ki N fazeba un post bu pode fala di kela ki nu odjaba splika-s li kuze mesmu ki da orijen a kel o nu faze un konversa sobri kel kel tema li. Ah, sim. Bom, é. Ya, nha brother Andy, inclusive es dia nu sa ta papiaba sobre kel keston li, né? Mas si, ku, asi, Kuza ki N ta atxa más revoltanti, sin, é un di kes kuza la ki e mensiona, ki sa ta, asi, ki sa ta protagoniza, sin, é ka kabuverdianu ki sa protagoniza di nos distinu linguístiku, nau. I dipôs di tudu kel keston li, N ta ripiti, N ta ripiti, mi é ka kóntra kontribuison di otus nason, má sima eu uza li, sima N di uza li, keston di protagoniza. Dipôs di tudu kel-li, ta parse un portugéza, asi, é, ta fala, ou seja, ta, é meio ki tipo, el, se abordajen sima ki el subestima própi nos, nos linguistas kabuverdianu, I el konsigi un fundu tanbê, txeu dinheru, pa trabadja na kestons di padronizason di língua kabuverdianu. I kel-li sta publikadu na jornal tanbê. I dipôs N pode partilha link. Ô seja, dipôs N pensa si, bon, Sinhora ben parse du nada dipôs di tudu kel keston li. Komu é parse asi, un imajen ki ben pa mi, sima ki un algen ki sta ta orkestra tudu kuza, tudu distinu di lingua i kultura kauverdianu. Asi, ô seja, el dja konsigi fundu, el dja, ô seja, dja konsigi txeu dinheru i dja konsigi spasu. Asi, un kuza ki, pur izénplu, nos guvérnu as vezis ta abri pórta di kualker manera. Si. Nton, ami, si, ami N ta pensa si, si algun kuza na nha kaza, pur izénplu, ok, debe entra ô debe ka entra, N atxa ma N debe konsulta kenha ki é di kaza, nu ta riuni, nu ta organiza, nu ta sabe si nu ta seta ô nu ka ta seta. Si é ka txiga ben. Nton, mi, ami kel-la ki é nha keston. Nton, sin, infilismenti, kenha ki ka sa kunpanha, N pode fla sen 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 txeu filtru, kenha ki sa ta protagoniza, kenha ki sa ta disidi distinu di nos lingua é é ka kauverdianu. Pode fala avontadi, pa splika-s mésmu pamó É kel-li ki é kiston bu ten óra ki es ta fala di kistons pulítiku é mutu más profundu ki es ta pô-nu kóntra kunpanheru. É kel kiston li di ki es ta poi kes mésmu prubléma na kiston sima ku fla. Es ta tenta mustura kel lójika di kuzê ki é ofisializason ku padronizason. Es ten kel kiston ki sénpri es ta bota na meiu ki é i no pamodi nhos ta tenta ben inpoi kel varianti di Santiagu i kómu bu ta splika-s el di tudu manera ma kel-la ka ten nada a ver. I sima ki brother skrebe li sin sin, es ta konsigi balansa sima i Vicente mostra li, na Estados Unidos bu tene ingles di di sul ku kel di norte é konpletamenti é kuazi diferenti ma e ta funsiona na bazi di un lingua i padronizadu di ses, bu sa ntende, ofisializadu di ses, bu ta odja na Inglaterra ku Irlanda ku Skósia, bu sa ta ntende, nton A es es sabe mesmu ma é ka kel-la kel ki sta en jogu li. É un kiston kultural identitáriu mutu más forti ki ki é kel kiston ki ki senpri txeu algen ta tenta uza. Ti Amílcar na kel pontu es ta bota-l na kel famozu di ditadu ma ki purtuges ki es ta pulitiza kel kiston li tanbe. Ué, Amílcar Cabral fla No, kalma, kel kuza li é é é profundu pa analiza, pa es djuga-nu mesmu, pamodi na fundu, é kel ki dja N fla nhos ma N ka sa ta odja nes tenpu li, inda brevimenti, purki kel strutura ki N sa ta odja dentu parlamentu la, kel mentalidadi suma ku fla, Pamodi kenha ki sa ta kontrola distinu di nos lingua é kenha ki tanbe sa ta kontrola distinu di kualker kanpu finanseru, bu sa ta ntende, i pulitiku. Na tudu kes strutura di nos li, nu ka ten un indipendensia, bu sa ta ntende. Pamodi ten un frazi ki ki N odjaba, é un frazi ki N odjaba, inkluzivi E xa-m konta-u kel-li. Nton, N panhaba, é na universidadi, nton kandu sa ta, kandu N sa ta tirminaba, nton é kes ténpu ki N sa ta leba fortimenti, ja, tudu óra N staba nun, na, na kel kiston di, di, di leituras spiritual, xa fala si, di Bíblia, kes simé. Nton, N panhaba go N kumesa ta panha várius imajens di, di, di nos eróis afrikanus. N ta abri kada, na kada livru N ta lonba un fotu. Na kada livru N ta lonba un fotu i uns frazis. N ta lenbra un dia e. N ba vizita, pur izénplu, i la na Platô, na Igreja Nazarenu, nton un óra labanta N dexa é un é nha Bíblia uma grós, i na más ku kola-l fotu di déntu, el ta bira kuazi dobru, bu ta pega uns biblions más grandi ki kel ki Tinu ta anda ku el. Nton, kantu N labanta, N ben atxa go un un sinhor la dja brinha el na kel primeru na kel primeru folha ki el ta fla si. I primeru pasu pa libertason di un alma é ora ki nu ta odja Deus na nos imajen, na nos similhansa, bu sta ntende? I kel-la ta kumesa ku lingua, pamodi mi un di kes kistons ki senpri N kistionaba, pur izenplu, i manus muslims, pamodi na Stadus Unidus nu ta studa txeu, N ta studa txeu ku muslims, ka simé? Ma é un kuza ki N ka ta ntendeba di tinu, ki N ta perguntaba es senpri, ki N fla, ma para, ami N ten ki ba prende árabi pa N kumunika ku Deus. No, se, sin, pamó. Nton, N kumesa ta, no, é, é, é kel-la ki é norma, brother. Nton, bu ta kumesa ta ntende kel kuza ki N fla sin, spera, algu ka sta bati li. Pamodi, pa N ba prende, bu sta repara, é kel kiston li ki nu fla, ki N sta fla pa na kel pontu ki nu poi li ki bu sta fala, ki ten tantu kistons li ki na fundu, ó ku ben odja-l, bu ta pergunta si, mano, é mutu más profundu kel kuza li, i nu ta repara ken ki sta pa tras ta kontrola kes kuzas li, pamó, pamodi ki na nos língua, i bo mê dja sabe li, un kiston sensível, ma é, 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 é kel kuza ki N konta nhos, ki N fla ma kandu sa pikinoti, nton, i nhas pais, N ben diskubri gó dipôs, e, e ta bai tudu na kel kiston di identidadi di língua li, bu sabe? N ben diskubri la, mi nen ka sabia, nton mi, N kumesa ta ba Platô, ta bai ta frekuenta Igreja Nazareno, ki N ta konta, parse N kontaba na live senpri ki Yeah. kel kuza ki marka-m é ki mi N ka ta ntendeba Deus, N ka ta ntendeba mensajen, N ka ta ntendeba nada kantu staba mininu, pamodi é kel kuza li ki N sta fla-u, kel imidiatu komunikason, pamodi e ten ki ser un kuza natural i imidiatu. Nton N ta lenbra kantu N txigaba la, i é un kuza xokanti, E nton ta kumesa ta odja la na igreja Nazarena, es sta la na kel kel kántiku e o amor de Jesus é maravilhoso, ta kumesa na português, mas dipôs forti sabi, forti sabi, modi? Dipôs es ta kumesa, N ta labanta ku el, N ta xinta ku el, brother, ami ki ami é kel kuza li ki N fla-u, repara, e ten dékadas e dékadas e mi inda Kel é di kes lovu, kel N ka ta skese del. Pamodi kuzê? É kel kiston li ki N fla-u la, kantu N obi kel ta kantadu na kel língua, kel entidadi, kel divinu, el é fika imidiatu, é fika pusível pa mi N txiga nel. Bu sa ta repara? Pamodi na kel mumentu N persebe ma é fásil Ma N pode kumunika ku el, ma N ka ten ki ser un pastor, N ten ki ten kualker abilidadi extraordináriu, má sin ku nha língua ki é disprezadu, ma é pusível. Nton, la es inxina-m kel lójika ku kel ku kel marketing la, xa N txoma-l asi, di kumunikason, foi foi. E toka, brother, e toka na fundu di alma i i dipôs N ta lenbra, bu sa ta ntende, na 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 skóla duminikal, nhos ten sabatina nton, nton skóla duminikal N ta lenbra orason na nos língua, brother. Nton N ta lenbra, brother, bo bo imajina, un kuza difísil di tinu é é mi pa N ba konjugá verbu pa N kumunika ku Deus, pamó ami kel opreson ki N ta xintiba na skóla pa N ben pa N spresa ku presora, Kel-li ki tinha mi ka ta kumunikaba ku, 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 ku nha entidadi divinu, ku nha Deus, pamodi mi ntende kel konpleksu na konjugason di verbu. Agora, repara, imajina, kel, nton, kantu es, nu kumesa kel orason, Ó Pai, ó Deus, i djuda-nu, brother, ami la, e tra-m kel barera i kel diskulpa di ma mi N ka pode, e torna tudu pusível, pamodi kuzê? La ki kel íntimu di língua torna super inpurtanti i, repara, N sta papiau di un perspetiva di un kriansa, ha? Mi sta papiau di 8, 9 e kes anus la. I repara ki inpaktu ki e tevi i ti oji e ta influensia-nu o ki pesoas ta fla si, na undi ki kumesa. N fla, brother, é difísil N da-u un izatu mumentu, ma N ta da-u skalas revolusionárias i un di kes más inpaktanti foi kel kuza li di persebe ma ku nos língua ma é pusível sin nu ten un ligason spiritual ku un entidadi divinu ki antis N ta persebeba nau N ten ki papia purtugês, N ten ki sabe konjuga verbu, N ten ki kanta na kel língua la ki é txeu é txeu bu sa ta ntende? É, é, é revoltanti, brother. É revoltanti, N sa fla-l mesmu, é, é txeu revoltanti na kel kiston la. Nton, é kel, é kel-la ki N kre fla, ma, ligadu a kel kiston li, sima ku fla, pa nu odja kenha ki ta kontrola distinu di nos lingua, ma kel-la dja dura. Pur isu ki N ta odja-l txeu difísil kel ofisializason li brevimenti, pamodi N ta odja un parlamentu di mesmu forma ku difikuldadi na papia na nos lingua. N ka sai si bu txeka kes memes ki sa ta fazedu gosi. Bu ka repara kel kiston di lingua na meiu? Oi, repara, tudu bu txeka me tudu diputadu ki uza lingua koverdianu, o ki sta xatiadu o modi, é la ki kel kuza ta torna komédia. N ka sai si bu repara-l. Oi, oi, gosi é prizidenti di Kamara di nobu li, Francisco, nau? Sim, sim. Repara, kel ki N fla broda li, N fla-l, broda, i el fla, no, mo dja bira fan di Francisco. N fla, no, ten, ten dos kuza, bu ten ki ntende. É ki Francisco ka tene konpleksu di uza lingua materna na kumunikason, ki ta faze-l a el fásil di txokota, el ta torna fásil di el e pa-u ntende. Pamodi tudu algen sta li, mo, Francisco ten un manera di papia. N fla, broda, é ki el e ka sta konjuga verbu. Ora ki mi N ten ki ba konjuga verbu pa N fla un kuza di ntinu, Piada dja bai, pamodi eu prif. Bon, nton palavra, dja bu ntende kel kuza ki N fla-bu, kel komédia ki N fla-u. Imajina i nos prizidenti ô primeru-ministru na parlamentu, es é obrigadu a papia nos língua, di un sértu grau, ka simé? Pa óra ki es sta na ses intimidadi ku ses spoza, di noti ki es paga lus, Brother, N ten serteza ma Dotor José Maria Neves ka ta ben fla si, Bu ntende modi? Oh, minha querida, e, e, bu sa ntende? Oh, eu ntende ma, mana, mana, ben li, ben li, ben li, N fla un kuza, kosta na kosta li, ta kosta li si ten. Eu ntende modi? É kes kuzas la ki bu ka ten un linguajen stranjeru ki ta kumunika di bu alma pa bu alma sobri bu alma. I ora ki bu faze-l, e ta mostra un altu grau di alienason dentu di kel kiston li. Nton, ora ki es es ben toma pa es kontrola-nu nos lingua i diskribi nos lingua, é la ki e ta da. É un luta más prufundu ki kel ki txeu bes nu ta pensa. Pode, pode toma la. Não, ma é, é kel kuza ki bu fla li di, por exemplo, di tantu na skola como, por exemplo, na experiência di igreja, a nós geralmente nu ka ta fla-l si, ma é si, é un violência. É un violénsia grandi. I, i kel violénsia li ta ben na kel mésmu pensamentu ki N sta fla na komésu, keston di óra ki N bai faze kel kadastru pa N un kuza di traduson. Ah, língua matérnu, ka sta nha língua la. Kel-li ten a ver ku izisténsia, ô seja, é, kel povu ki é outru, es tipu, é, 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 tipu sima ki nu ka izisti. Nton, kel barera, pur izénplu, keston di igreja, igreja antis ta uzaba latin txeu, dipôs purtugês, tevi tudu kel katekizason. Agó, ó, kantu bu tevi kel speriénsia, ok, kriolu, língua kabuverdianu, né? Ok, dja faladu na língua kabuverdianu. A orason, ou seja, é, antis talvez nu sa pensaba li, si nu sa konversa, nu sa fla si, Quer dizer, Deus é ta intendeba só língua di, di europeu. Nton, se ta izisti, se ta intendeba, ou seja, si nu ta papiaba ku el, si nu trenadu a papia ku el só na, só na língua di europeu, é sima ki el é Deus só di europeu. Só ta intende? El é Deus, é ka ta intende nos língua, stranhu. Nton, só pa no é kel ideologia li, é, é tem a ver tudo, é, é tem tudo a ver com questão de existência. É tem a ver com existência. E é, e é uma violência, uma forma violenta de falar, bo pa bu existe, bu tem que saber papia português direto com o professor. Olha, barreira no ensino, barreira no âmbito espiritual, barreira na tudo canto. É, kuza é que, pamodi, bu, bu pergunta no início, pamodi aquela palavra contradição, resistência? Enquanto isso, tudo estudo só sobre questão de, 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 de desenvolvimento na aprendizagem, tudo estudo ta mostra ma na pa prende na nos língua, me, ah, tipo, é indiscutível, é indiscutível, ka si? Então é contraditório, é contraditório a hora que nos Constituição ta fla ma, ma é pa ser si, ma ka sa ta ser si. Nton, asi, ten un monti, asi, pala, pur isu ki N pensa, palavra serta é kontradison i rezisténsia, asi. Nton, é, é, é un kuza muitu konpleksu. Agó, pur izénplu, nos gósi nu tene, ô seja, nu tene purtugês, inglês, fransês, entra inda mandarin, né, na gradi kurikular. Língua kabuverdianu é opsional em fazi sperimental ku prazu di validadi 3 anu, só 3 anu, ha? I na últimu anu di ensinu. Kel-li, kel-li é un kuza si ki Agora, nu pensa si, por exemplo, Kuandu ki ta parse na nos tera un lider, un pulitiku ki ta fla si, un ministru di idukason ki ta fla, bon, nu pui un lingua stranjeru, pur izenplu, suahili, prontu. Asi. Ah, nu pui, ker dizer, di Afrika, lingua, lingua stranjeru di Afrika é, é, é sima ki ka ta pasa na kabesa di ningen, ki é un kuza interesanti, ah. Ma nu ta studa, nu pode studa tudu. Ma kuza, línguas di Áfrika, úniku ki ten língua afrikanu, ki é di nos, ki é maternu, e ten prazu di validadi di 3 anu en fazi sperimental. Nton, ker dizer, é, é rivoltanti. Ma é ke, é, é, é tudu é ten a ver ku, ku kel, kel kiston di identidadi. É manera ki nu, ki nu, talvez si nu iduka kriansas ô jovens gósi pa es bai na kel linha, talvês ta ben nase kel, ta ben sai kel algen déntu del ki ta ben realmenti persebe kes kes pontus li ki nu sta ta aprizenta, pamó sima nu fla, e, e ka ten nada tékniku na el pa es disputa, nau. É un bira ki es sta nel pamodi es sa ta luta é pa kiston di purtugês kontinua ta flui i dizenvolve, pamodi é un luta li sin sin ki es sta nel pa dizenvolve mesmu i pruteje lingua purtuges, pamodi es es sabe mo pode, mesmu kel spriensia foi fetu na tudu dos lingua, bu sta ntende? E, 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 un ka ta kansa, e ka nesesáriu bu ilimina un o kansela kel otu, e, ma es es ten ki ntende kel kuza, ma no nu ta uza nos lingua 99 pur sentu di tenpu, brada. Nos nu ta uza nos lingua 99 pur sentu di tenpu. Nton, dja es sabe, na lójika, ma mésmu kel lingua purtugês li ki es sa ta labi-labi ku el li, e ka sta ta, e, brother, e ka sta ta funsiona. Nton, óra ki N odja li kel kiston di inplantason li, xa-m fla si, di skólas privadus li ki bu ten, pur izénplu, na Kau Verdi, di kes skólas purtugezes di, i repara, Mi na nha tempu bo nu ka tinha, no nos ka ta papia lingua português na, na rua na casa. Abo gosi Deltino bu ta atxa minis ta brinka, ta ratxa so português. N fla, minis ta juga bola na rua, ta papia, N sa fla, Palmarejo, kel-li é ka zona di nho la baxu, no. N sa fla di Pa banda pa li, pa direita di sima ki Betinho fla ma bu ka ta atxa nun mininas di txada ta paxona pa ningen di Kalbisera o pa banda la di faze, e fla máximo ti fazenda. Você entende? Kes kuzas li. Omi ri kel kuza, pamodi e ten tudu a ver, brother, e tudu kiston di Betinho fla no ma bu ka ta atxa nun membra di Palmares ta paxona ku rapaz di máximo ti fazenda ma e ti la. É difísil pa pasa pa ba Paiolo, Lenkatxor pa txiga Vila Nova, pa kila ka ta kontise nau. Pamodi kes kuzas li é un pulítika, broda, ki el é jeral, pamodi é ka so li na Kau Verdi nau. Bon, N poi un post la di di un kandidatu di prizidenti la di di Uganda, si no me engano, a el se proposta, un di kes proposta, bu odja kel kuza? Se proposta é di kaba ku Swahili, ne? Exatamente! Enquanto bo sa fala na odja un parlamentar ou un político ou un líder ku ta ben ku un ideia kontráriu a bo sa ta fala na kontinenti en si propi, korporal, ta ben kes ki sa fla nou. Nu, é pa nu ilimina, nton bu ta odja mesmu kel ajenda ki sta pa tras di kel kuza li. Nu ta odja mesmu kel lójika di, di, di pamodi ki nos ki sa ta papia kel-li na, na, na kel, na kel live li. Pamodi ki é ka sta dibatedu. Nton, é kel parti li sin sin ki nu sta fla, repara, i jovens ki N fla-s ki N poi na pájina, nu sta partilha di marxa pa lus ku água, ka simé, ku midjor kualidadi di vida. Ma ka ten marxa, ka ten, ka ten organizason, nu ka ten un luta mesmu a sériu pa kel kiston li. Bu sa ta repara, nu ka ten kel lingua li, nu ka ten kel luta li sin sin na kiston di lingua. Bu sa ta ntende? Nton, imajina, rapazinhu di meu, el kumesa prende na informasons ki N ta dexa-l desdi un mes di idadi, nton el kumesa ta panha informasons na YouTube, ka si me? Nton, el informason ki el kumesa panha na YouTube é di lingua di ingles. Nton, el kantu el labanta, rapazinhu kumesa ta ratxa ingles un bes bai. ki pesoas ta pensa ma mi inxina-l inglês. Nau, nau, nau. El inxina se kabésa inglês através di absorve informasons ke ke ta kaptaba la, ka simé? Nton, e ba ta kria N rapara ma el kumesa ta txoma nos língua di purtugês, brother. Nton, ami N ba para, N fla si, para, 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 para. Kel-li é ka purtugês, nau! Kel-li é língua kóverdianu ku sta papia li. Bu sa ta rapara pamó kuzê? Na bai skóla, a es el el é ka es ka nen distrinsa-l kel kuza li pamó el é persebe ma kel-la ker dizer ki ten é língua purtugês. Bu sa ta rapara na se inosénsia. Bon, N sa fla tudu kes kuza li só pa konplimenta kel lójika li di kel luta, brother. Kel luta li sin sin, pamó ki nu ta papia-l? Pamó ki nu ta konbersa-l? Pamodi ki é inpurtanti mésmu? Kel-li ki é pa ba ta introduzi kes aspéktus mésmu i akadémikus. I pamodi, repara, universidadis li, pur izénplu, na Kabu Verdi, Gildino, abo li bu ka ten, ten algun kuza ki universidadis sa ta faze na, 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 na kiston di dizenvolve algun, N ka sabe, studu ô algun dosiê ô algu pa aprizenta na parlamentu? Ten, ten pesoas, ten organizasons ki sa faze algu ki é pa da algun rumu, ô pelu menu inisia ki nos netus pode odja algu diferenti? Ô inda nu sta na kel di sen rumu, sen direson? Não, na verdadi asi, é, bon, parse kel asosiason sima N fla-u, Alma CV, ki é Asosiason di Língua Maternu Kauverdianu, i ki kaba pa ten inkluzivi, diskulpa, olhar diferenti, pur izenplu, sobri manual. Manual, kes algen ki partisipa na manual tudu é di Alma CV. Ma tanbe kes ki pozisiona kontra manual tanbe é di Alma CV. Nton, dja, ou seja, vizon diferenti. Nu ten grandis piskizadoris, nu ten grandi, nu ten, nu ten monti nomi. Alguns ten abordajen ki N ta atxa efikaz, ma ten kes, asi, keston pulítiku, por izenplu, é, si, si por izenplu, na nos universidadi, por izenplu, Saidu foi nha prufesor, N ka sabe si bu konxe Saidu Bangura, el foi nha prufesor di inglês na liseu. Konxe-l sin. Não, eu eu costumo ser na mesa, num meme, aí quando eu contou, ta ri ti fronte lá que não estava esposa de aquele antigo presidente, bom, aquele antigo presidente está na máquina, ele também contou. Bom, mas também ainda cumprimenta ali, que sai do, sai do, sai do chinta te ri. Mas também. Sim, inclusive é, é dá uma entrevista de ali na, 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 na telejornal e assim, ele não gosta de ser abordagem e tem, por exemplo, a Ana José, tem, na verdade tem um X. Só que qual que é a questão? É, por exemplo, quem é que estava é, como acho que é, pro, é pró-reitora lá na UNICEF, acho que é Dominica, que é aquele, é, acho que é polaca, né, se, nacionalidade, que é a única que participa naquele manual. E, mas assim, coisa que não pode fazer, a hora que, por exemplo, não pensa mais um vez na palavra contradição, que eu falei para mãe que um que uns escolhe aquela palavra lá. Na período de língua materna, Dia Internacional de Língua Materna, di língua maternu, na fevereru. Ok, apresentadu kel material. Ao mesmu tempu ki ki parse kel material ki ministru, Ministériu di Idukason seta, ok. Ao mesmu tempu, Ministru di Idukason e da un intrivista ki mi N lê, N fika sen kridita, até N partilhaba el na Facebook, e ki é undi gentis Kau Verdi más ta kuza. Bon, é, un di kes kuza ki el fla, el fla sobri, kantu el perguntadu sobri ofisializason, el fla, un kaminhu a fazer, N tene el li abertu própi, foi un sta pa N toka nel, ki se estabeleçam as, as bases da oficialização da língua cabo-verdiana, ou seja, é un kaminhu inda pa faze. Mas asi, un pergunta ben simples, abo N ka sabe kuzê ki es ta faze. Ok, kel kaminhu li ka ta faze-l so. Dipôs el fla, A formason di profesoris di língua kabuverdiana nunka levará menus di 10 anus. Ou seja, ker dizer ma formason di profesor pa inxina língua kabuverdiana numa ka ta leba menus di 10 anu. Pa inxina kualker otu língua e ta leba menus, ma pa inxina língua kauverdianu e ka ta leba menus di ki 10 anu. Kuza ki N lê li e fala di ministru di idukason. Ok, ou seja, Pelo menus 10 anu pa nu sta priparadu. Kel-li é kusé, nha genti? N ka ta intende pamodi ki el fla kel-li. Dipôs el fla, É presizu sermus, N pega trexus más asi, É presizu sermus pragmátikus i dar tenpu au tenpu. Ou seja, nu kalma, minis. Tipo, ofisializa, nu kalma. Asi, pamodi si na kel períodu, un poku antis di kel períodu li, Presidenti da Repúblika fla ma el kre ofisializa i e txiga di afirma, né? Na verdadi, asi, N txiga di nkontra ku el, ta papia di alguns proposta, e fla ma el kre ofisializason, ma monti ka kre. Monti algen ka kre. Nton, Ministru fla, é preciso sermos pragmáticos e dar tempo ao tempo. Ok. Nton, asi, é, é stranhu. Dipôs é fla, é, defendeu igualmente que a língua portuguesa e a língua cabo-verdiana devem ser colocados em pé de igualdade. Nton, ministru, nos ministru di edukason fla ma purtugês ku lingua kauverdianu ma debe ser kolokadu na pé di igualdadi. Kel é dentu di un kontestu ki sta fladu, no, nu ten ki valoriza nos lingua kauverdianu, tal, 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 tal. El fla, no, nu ten ki ta pul na pé di igualdadi. Primeru kuza, bu lingua maternu é bu lingua maternu. Lingua purtuges, ami pra já, el é pa un keston stóriku i tudu más, iluminason, nu ta txoma-l di lingua ofisial pamodi nu ta uza-l, né, nu po, nu, nu ta uza-l na dukumentus, kel-li, kel-la, ofisialmenti, pur asin dizer. Mas óra ki nu analiza, el é un lingua stranjeru pa nos. Awa ta para pa konjuga, sima bu fla, né, ka óra ki bu ta fazeba bu, né, bu, bu komunikason, mi tanbe, tudu nos nu pasa pa kel-li. Ker dizer, é ka un kuza ki ta flui. Ou seja, é, é kel mesmu, kel mesmu isforsu mental ki nu ta faze pa un lingua stranjeru ki nu ta dumina, é kel ki nu ta faze ku purtuges. Asi, nu ka ta xinti kel avontadi nen na papia purtuges asi. Asi, bon, Primeru kuza, kel-li é un éru gravi. Es ka un língua di inpozison ki nu inpodu el, un língua ki nu ka ta uza-l na nos dia-dia. Bu sa ta fla-m ma e debe ser kolokadu na pé di igualdadi? Pior ki nen na pé di igualdadi go ka sta. Kontradison! Sta na pé di igualdadi? No, kal ki é ofisial? É purtugês. Dipôs é fla, Valorizamos a língua cabo-verdiana, mas devemos valorizar igualmente a língua portuguesa. Ami kel kuza li duen, nen ka ta papia txeu. Dipôs é fla si, classifi-, na, eh, trecho fla si, classificou o português como um idioma idealme, igualmente identitário, igualmente identitário. Língua materna de alguns cabo-verdianos é a primeira língua para contato com o mundo. Kel é más grave inda. Ou seja, klasifika purtugês komu idioma igualmenti identitáriu. Ou seja, anho é purtugês ô modi? Anho krê ser purtugês, é kel-li é kusé? Kel-li ki konpléksu é kel-li, ka si? Nton, é, dipôs el fla, Entretantu, o Dia da Língua Materna é assinaladu com a disponibilizason do primeiro manual, ok, ta pâpia di kel primeru manual, ok. ki, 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 ki parse, ok, ki ten kes prublémas ki, ki nu pâpia na komésu. Pa N finda li, e fla si, Este é um governo com coragem. Os outros falam muito, até fazem discursos, mas na prática, desde 1999, a medida mais robusta foi a introdução da disciplina da língua kabuverdianu na ensinu sekundáriu. Monti prublema na kes trechu ki N fla. Monti. Bu sa ta intende? Nton, asi, nu pode ten grupus ki pode faze un trabadju iselenti. Inkluzivi, N ka ta lenbra anu izatu, ma dja ten, axu ki uns serka di uns 10 anu, tevi primeru tentativa di ensinu bilingui na 3 skola. Rizultadu foi inkrivel. Em vez di pro, em vez di projetu kontinua, kuzê ki kontise? Kaba. Kestons pulítiku. Kestons pulítiku, keston sima kel ideolojia di sinhor li, no, di, di, di nos ministru di edukason. N ka sabe kuzê ki nhos sa, ki nhos ki sa kunpanha, sa, N ka sabe si nhos intende gravidadi di kel-li, si N sa ser klaru. Não, Assim, na verdadi. Es ntende-l sin. Pa kes ki ta ntende kistons di identidadi, Diltina, es ntende-l pamodi é un ataki. Bu sta rapara, pur izénplu, mi dja N ten, pode fla, uns 30 anu ta ta observa, ta studa, ta ntende kel finómenu li di di identidadi. Nton, é sinplis, pur izénplu, na na nha kazu, nos nu ten nomis, termus adikuadu pa kada un di kes individus li i es es ta izisti sima nu fla, é é é. Kabu Verdi, pur izenplu, Praia li ô Kau Verdi, el é un mikro-vizon di un planu global ki ten, ki ta izisti. Nton, é kel-li ki é kiston. É ka só Kau Verdi, nau. Tudu ataki ki es ta faze a lingua materna é kel ataki ki es ta faze a kualker spreson di povu afrikanu na kualker parti di mundu. Pur izenplu, na Stadus Unidus, i pretu merkanu la ta papia un strutura di ingles ki nu ta txomal di Ebonics. Ebonics é sima lingua kauverdianu, kel ki gentis ta kre ben da un kotornu di kriolu. Nton, su rapara, Ebonics é kel ingles afro kontornadu, so ki rapara un kuza, Deltino, é kel ingles la ki ten stadu ta da forma a kultura di kuze ki é grandi parti di mundu, pur izénplu, N bai N bai Senegal, N odja un burru, imajina, N odja un burru ki dja spanha mákina tra kabelu, es skrebe li na kadera, na riba mama kadera, 50 Cent, ki é un rapper, N bai N fla si, Brother, mo ki é pusível li na un ilha lonji di Dakar ten un burru, 50 Cent dja txiga ki es pô na burru pa bu ntende kel inpaktu i forsa di kel kultura afrikanu através di língua, pur izénplu. Pamodi, ó ku papia di 50 Cent, bu sta papia di rap music, ó ku papia di rap music, bu ta papia di, pur izénplu, Kendrick Lamar. Kendrick Lamar kaba di ganha un monti di, di, di Grammys pa un múzika undi ki e kaba pa spresa kel kuza li ki N sta papia del. E faze un show na, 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 mo ki ta fladu, half time di Super Bowl, ki é maior entidadi, maior ensaiu di disportu ki ten, kel, kel super tasa di kel futebol merkanu, ki é liga mas riku ki ten na mundu. Txeka li. Liga mas riku ki ten na mundu, di disportu mas odjadu na Stadus Unidus, ki é un di kes país mas riku di mundu. Nton, Kendrick Lamar faze un half time, e faze kel show na, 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 mo ki ta fladu, na metadi di djogu, e na intervalu, na undi ki kel múzika ki e ta fala ki, ki, ki e ganha Grammys ku el, ki e ta fla They Not Like Us. Ma rapara, na kel múzika li They Not Like Us, kuza ki Kendrick sta na el la, e na spresa kel kuza li ki N sa ta fla-u. Es é ka moda, e e ka sa papia so di Drake, nau. E sa papia mesmu di lójika di kuzê ki é kultura afrikanu ó ki ta pasa pa un etnogenesis na kualker parti. Sa rapara pamó es sa ta fla gosi, pur izénplu, pretu merkanu sa ta fla sin, Anos nu ka kre ki el uza kel termu li afro-amerikanu pamó nhos sa ta panha kel termu afro li sinplismenti pa nhos dizenraiza-nu di faktu ki é nos ki é bazi i fundason di kel sivilizason merkanu li. Sendu nos bazi di sivilizason merkanu, es fla nu kre troka termu, gosi nu kre txomadu, gosi es sa fla nun movimentu ki es fla Foundational Black Americans. Ka afro-amerikanu, dja sabe ma ses Jênesis i bazi ta ben di Áfrika, sin, ma ses ansestrais ben di Áfrika, má es fla, No! Nu ka krê pa nhos ben panha-nu, pa nhos pô-nu un termu ki ta tra-nu fóra di kel lójika li. Nu krê pa nhos rekonhese ma nos ki é fundamentu di sosiedadi merkanu, inkluzivi kel inglês di nhos li, nos nu foi kapás di pega-l, alterna-l, muda-l i torna-l nun indústria multibilionáriu. Pamó rap é ka sô kel faktu ki es sa ta repa, no. El é faktu ki é moda imajina funaná na purtugês. Você ta ntende kuzê ki N sta fla-u? Imajina funaná na purtugês del ti. É mesmu kuza ku imajina rap na kel inglês ki es ta krê. I é li ki N krê leba kel pontu. N ta lenbra na, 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 na universidadi, pur izénplu. Imajina, nos na liseu, ami N txiga la adulesenti, bu sabe, bu ta kumesa ta panha kes influénsia di kel ki es ta fla Ebonics. Nton, bo bu sta na rua tudu óra ta pâpia Ebonics. Bu sta ntende? Di repenti bu ta bai universidadi, nton é kel kuza ki Ralph Ellison skrebe na, na, na se livru, ki é kel o ómi negru, se o ómi pretu na Stadus Unidus, pur izénplu, N ta traze-l pa, pa Kau Verdi ao mesmu ténpu, é kel mesmu luta li. Óra ki bu sta frenti di ómi branku, bo é obrigadu a muda di personalidadi konpletamenti del ténpu. Bu ten ki kumesa ta nega bu izisténsia, bu bistimenta ten ki muda, kel ki es ta fla bisti kuretamenti. Nton, é ta, li ki ta ben nha rebeldia na várius kistons, pamodi na bazi di konhisimentu di dékadas i dékadas, nton, N ta rekuza. Bu ben fla-m kuzê ki é bisti apropriadamenti. Inkluzivi, manu ben fla si, Nau, un krenti ten ki. N fla, Brada, brada, xa N ka ba leba-u pa N splika-u kel bistimenta li di undi ki ben, pamodi kel diskursu li tenta uza Deus na kel diskrison li. Bu ka ben ngana-m, pamodi mi N sabe sientifikamenti kuzê ku sta tras del. Pamodi u afrikanu, el ten ki ser, pamodi kel luta li, sima ki es ta tenta ilimina u afrikanu na Stadus Unidu di ser Kel identidadi la é kel ki es ta faze ku nos uzandu lingua di sinsin pamodi ses medu, sabe kuzê Diltin? Ses medu é di u badiu. Bu ntende modi ki N ta fla-u? Pamodi ses ataki li é senpri kontra u badiu. Pamodi li na Kau Verdi u badiu é Afrika. Nton tudu kuza ki é di u badiu é tornadu komu un abominason. Ma es ta xinta, es ta mama, es ta kume na el. Sima es ta xinta, es ta mama na rap music, es ta apropria del, es ta fai kuze ki es kre ku el la, es ta uza Ibanic so ki ta konves, ali tanbe batukadera na abertura di sesons di parlamentu. Ma logu ki kel serimónia di di inisiason kumesa, Tudu algen ta kumesa ta ratxa kel purtugês ó ki es abri mikrofoni. Boa tardi, boa tardi, boa tardi. Tudu é kel-li ki é kel mudansa di identidadi ki afrikanu defini. Kel kuza ku fla li ki Frantz Fanon txoma-l terorismu kultural. Kel ki bu fla kel óra. Fanon fla ma nos afrikanu nu sta konstantimenti nun prusesu di stress konstanti men. É trauma riba trauma riba trauma i non so nu ka labuta ku modi ki nu ta faze pa nu kura kes traumas li, nos é obrigadu a ser kamalions brother, a ser kamalions konstantimenti undi ki nu bai, o ki nu sta la na zona nos é un algen, nu ta ka toma salta strada di djo ntende modi kel ki Betinho fla ma djo sta di fazenda pa subida praia Abo djo se dretu ma riba praia po konporta sima na tenpu kolonial badiu tinha ki dixiba di plató a partir di 6 ora si atxadu algun badiu riba praia na plató po bu sa ta ntende nton é ki no é keli ki nsa flau ma é un legadu kultural di un ataki au korpu negru au korpu pretu du afrikanu na Brazil na Stadus Unidus i na Kabu Verdi e ta kapa rifliti na kila pamo kulons purtugezis, merkanus o inglezis i kes na Brazil kel medu li del tino kes pasa kes ta pasa li es ta kontinua ta pasa e e kontra u korpu du di ta kumesa pa kel omi afrikanu bu sa ta repara e la ki ses medu pamo kes kel kusa ki nu fla txeu o ku studa lynchings ki bu ntende pamo kes ta linxaba nos Bu ta pergunta, para, milha, más di 5 mil linxamentu na pokus anus na Stadus Unidus, ó ku ba odja akuzasons di krimi, zeru prova di ltinu, ninhun lójika di pamodi ki es linxanu, akuzasons totalmenti falsu, mas Poku algen ta para pa odja kes rituais di kuzê ki es faze kel ténpu. Linxamentu foi maioritariamenti kóntra ómis. Númeru un, foi sénpri u ómi prétu. I repara, óki es inforká nos, Bu sabe kuzê ki es ta fazeba primeramenti? Es tinha un ritual ki es ta panhaba tudu es, es ta djunta, es ta sirkulaba nos vólta pa es tistimunhaba a dikapi, kel, es ta dikapitá nos korpu mésmu, es ta ben mutilaba nos korpu. I dja N flaba nhos kel kuza li, bu ta odja la, primeru parti ki é maior troféu ki kel primeru algen ki korta kel korpu pa ba ku el kómu lenbransa é nos, é nos prinsípiu maskulinu. Bu sa repara? É senpri kel badiu i se loloti. Xa-m fla-l asi, se pililau, ka simé, na Fogu é pililau ki nu ta fla. Agó bu ta pergunta, kal ki é nhos fasinason li sin-sin ku omi afrikanu i se penis? E ta leba-u di novu la pa antigu Ijitu undi ki Sinblu di penis é kel resureison, pamodi el ta fla, Nhos kria, nhos multiplika i faze kuzê? I nhos pupula téra. É sta la skritu. Nton, europeus sientifikamenti dizenvolve kel tezi li sin-sin ki pa ilimina-nu, es ten ki ilimina kuzê? Nos prokriason, brother. Nton, kuzê ki li ten ver ku lingua? Brother, el ten, el lenbra kel kuze ki N fla-u. Trandu kuzê ki no nu ten pa nu kumunika ku kunpanheru i nos identidadi é más fórti ki língua. Bo ta tra pasaporti di ltinu mi, bo pasaporti bu pode duplika-l, bu pode falsifika-l, bo bu pode adapta-l i kapta-l i panha-l na otu algen. Mas lingua propi, kel lingua ki N sta fla, ka so lingua di sabe papia nos lingua, di sabe uza sertus termus. Lebi lebi! É ka tudu algen ki sta fla lebi lebi na txon. Bon brother, bu sta ntende? Ten un monti, ten kuza ki nu ta silera-l propi ki bu sabe ma ten otus ki ta fika, bu ta fla, nau, kel-li é prende nos lingua, ma é ka vive-l. Nton, rapidamenti, é kel-li ki é kiston ki N fla, ku ben odja-l, bu ta persebe Pirsigison ki es ten kóntra nos, pa bu ntende pamodi ki es ta kontinua ta ten kes skólas li i forma kes kriansas li pa torna opresoris, é ses medu di ltinu. Odja, oji en dia, pur izénplu, europeu ten un, es es sta en prigu di stinson mésmu pamodi es ka sta konsigi prokria nun nível asileradu, enkuantu Áfrika sta ku un forsa juvinil stre. Nton, tudu kel kuza li ki Trump sta nel, brother, tudu algen sta ta odja-l ma é sô Trump, M'é só el i pamodi el é rasista. Brother, kel movimentu li dja es dura nel, Diltinho. Dja es dura nel, é movimentu di eugenia, é movimentu di, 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 di sentrus di abortus ku ta atxa dentu di kumunidadis di afrikanu. Bu ta bai na Stadus Unidus, pur izénplu, lugaris di abortu é só na zonas di koitadu. I zonas di koitadu, konsekuentimenti, repara, é li ki povu si ka da konta di kel konekson ki ten na kes kuzas li, Po pergunta, ma pamodi ki na Kabu Verdi li es ta iguala na Brazil? Pamodi na Brazil sertamenti es ten kel memu pontu li, kel papia purtuges i kel otu Ibonics ki é kel di favela. Pamodi mi N ka sabe modi, ma N ten serteza undi ki afrikanu sta e ten un rezistensia ki e ta panha kel lingua, e ta panha kel kultura di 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 duminador, e ta da-l si kontornu nesesariu i adikuadu. Pamodi nu ten un strutura memu, repara, Nu ta pega kel lójika, N ka sabe si bu ta bai, pur izénplu, AME, African Methodist Episcopalian Church, bu sta ntende? Bu ta bai kultu la, bu ta bai kultu di di brankus na Mérka, mi sabe un strutura di undi ki N vive, brother, bu ta bai kel lugar ta fla si, man, modi ki sénpri nu ta konsigi pega pa nu muda kel strutura i kria un novu strutura ki é di akordu ku nos realidadi ki nu meste. Nton é kel kuza ki N fla brothers sénpri, dja N fla, N fla na alguns lives ki N ta fla si, nton ta txeu brothers ta kritika kel pontu li di, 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 pur izénplu, izistensia di, di kristianismu, ma kristianismu ma europeus uza-l, ma raramenti brothers ta odja undi ki afrikanus refújia nun kriason di un novu, N ka kre fla nen novu, ma un, un teolojia ki ta adapta a nos realidadi. Bu sa ta repara? Undi ki dentu di kel teolojia di nos, nu ten nos propi linguajen. Bu sa ta repara? Pamodi, si bu bai, pur izenplu, na igrejas di brankus na Merka, es ka ta, es ka ta cast the Holy Spirit or the Holy Ghost. Kel kuza ku ta odja spritu, bu ta odja o ki spritu ta kanba, nu ta, E ka, e ka ten la. Ma bu ta atxa igrejas kristons ki N sta papiau del, kel-li ka é ka vudun nen nada, bu ta atxa-nu ta uza sertus linguajens mesmu. Dentu di tiolojia, nu ten un kapasidadi di restrutura-l ki nu ta uza termus ki é totalmenti fora di kel aseitason padron pa, pa, pa intende. Nton, ora ku oi tudu kes kuza li di ti, bu ta fla, man, Kel-li é realmenti pa ben ten diplomatas ô pulítikus ô parlamentaris ki é kapás di, izatamenti, es ten ki ben di kel strutura, es ten kriadu dentu di kel strutura pa es labanta pa es difende kes kistons li, pamó ntende kel mesmu nos libertason E foi fetu atra, por exemplo, na Estados Unidos, libertason, líderes di, di, di movimentu di libertason, foi líderes teólogos, dentro di strutura teológiku, bu sa ta ntende? Mas mo ki es faze? Es panha Bíblia, es traze akel linguajen di libertason. Bu sa repara? Es adapta i adota un otu metodolojia di spreson. Kel-li ki N sta fla-u ki é un kuza ki várius fla, Brother, bo pamodi ka ta skrebe livru? N fla, É si mésmu, mi sta moleza. Pamodi tudu kes kuza li dja N divia poba el na livru ki é pa sientifikamenti nu persebe kel kiston li sin sin. Pamodi inkrivel, Nat Turner, dja N kustuma fla-u del, N ka se si bu txiga di oja se filmi, el éra un afrikanu, un skravu, ki se méstri ta panhaba el, ta lebaba el tudu lugar, tudu algen ta fika spantadu pa odja un negru ki, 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 ki ten palavra di Deus na boka, pamodi el ta konsigi trazeba ivanjeliu i Bíblia, el sabeba lé i el ta interpretaba profesias bíblikas. Jo. Mas só ki kel-li, Deltino, kel kuza inkrível di Nat Turner é ki Nat Turner ta sakeba Brankus ta poi pe da, imajina, razon ki europeus ka kre pa nu entra en kontaktu ku Bíblia, p'se, rapaz ten mania ku fla ma ma europeu uza Bíblia pa oprimi-nu, ya, es uza, txeu di kel-la es uza, ma kuzê ki ka sa ta fladu é ki modi ki europeus ta uzaba somenti alguns partis ki es meste pa es kontorna pa pa es fai kel trabadju. Es ka ta papia na kel ki fraku ki ta ben erda terra, kel Misias ki ta ben tra-u di kativeru, kes kuzas li. Nton, Nat Turner ta sakeba frenti, imajina, europeu se tras ku xikoti, e ka pode papia atoa, ma bu sabe kuzê ki nu fazeba di ten kel kapasidadi di kria un novu linguajen. Nat Turner ta xinta ta ta fazeba un kultu konpletamenti Uzandu versíkulus bíblikus, brother, europeus ta persebeba un kuza i afrikanus ta ntendeba otu kuza, brother. Nat Turner ta xinta ta pâpia, ta fla-s izatamenti kuzê ki é linguajen di Kristu i kuzê ki é linguajen di igreja. Bu sta ta ntende? Ta sipara kel kuza uzandu un metodolojia, un novu linguajen ki el ta kumesa ta alerta-s di kistons di libertason i opreson, ao mesmu tenpu kes europeu se tras nen ka ta da konta, tudu ta fika la, amén, amén, oh kel negru li intilijenti. Bu sa ta repara modi ki Nat Turner parse? Kel-li é pa fla-u di ki kel kuza ku sa fla di di kes i ten ki parse, ma pa es parse es ten ki sai dentu di kel kanpu di intendimentu li di opreson. Ki é kel trabadju ki nu ta fai tudu dia di ba ta pul, ba ta pul, ba ta pul i e sa ta parse, i e ta kontinua ta parse, i e ta, si e ka parse na nos tenpu, e ta ben parse, pamodi kel rizistensia li, brother, kel kapasidadi li di rizisti i muda kel linguajen li i kodifika linguajens, brother, Adianta sa papia ku es di, di, N flaba es un, un dia ki N sta inspiradu la, nton N kumesa ta fla-s di. Kó, é kuza ki ka ta papiadu el normalmenti, ma dja N odja-l, inkluzivi N lé un livru ki ta papia di kódigus di Bíblia, ki ta papia di kodifikason i linguajens ki ten móda palavras kruzadas entri versíkulu. Enkuantu bo sta ta lé na kel, na di skerda pa direita, e ten informasons na tudu angulu ku ta odja tenpus i. Nton, e, mo ki povu afrikanu da konta di kel kuza li? Ten, mo ki nu konsigi kodifika? Bu sabe kel-li, tudu kel-li é através di linguajen, kapuera. Bu rapara, kapuera é más un izénplu. Modi ki nu ta xinta na meiu di branku, branku ta xinta ta obi nos ta zinga la un bes bai, ta obi kes Kântikus di géra, má é ka kapás di ntende-l ma é kel-la ki nu sta pâpia. Nu sta da mensajen ma sa ta ben un, un algen ô un libertador ki sta ben tra-nu. Europeu ka sa ta ntende-l. Má é kel-la. N fla tudu kel-li ki é kel párti li sin, sin pa nu ntende ma e ta ben kontise, e sa ta kontise, dja dura ta kontise i mésmu nos prusésu di libertason di ti e ten aver ku kel kiston di linguajen li. Pamodi mésmu déntu ses língua ki es ta fla ma kel-la ki é kurétu, kel-li ki é purtugês kurétu, kel-li ki é inglês kurétu, má ki ten stadu ta difini ses kultura é kel-li, batukadera ô ki es meste pa entretén turista i kuzê ki es ta panha. Mórna ki ben di sufrimentu, é batuku ki ben di sufrimentu, é funaná ki ben di sufrimentu, pa es ben mostra kuzê? Kultura i identidadi kauverdianu. Mas, óra pa es difini kuzê ki é kurétu, No, kel-la dja u badiu, u vadiu, nega, pamodi é, é, é kel-li ki é kel kiston. Ses medu, lenbra pa N konklui, é kel medu di nos kapasidadi di reproduzi. I el ta kumesa ku medu di, di, di nos reproduson, pa nu pupula téra, i dipôs el ta kontinua ku medu di reproduson spiritual, ki é kel pontu li, pamodi língua é un atu spiritual. Dja sabe-l, nton es kre korta-nu kel konekson ki nu tene kapasidadi di nu fla kuzas di akordu ki el ta bati, sintoniza i sinkroniza ku nos alma. Pode toma la. Muito bom. Ah, pode conter. Dja nu entra na kel parti di, dja nu sai kel parti contradição, gosta nu sai na kel parti resistência ki é txeu interessanti. né, ki, ki dja bu introduzi la. E, un sa ta, un oia li tanbe komentáriu ki li na Brazil, ki por exemplo, indi, e, e indika li, fla ma na Brazil ma ten sin un mudjer ki skrebe sobri pretuguês, ki é Leila Gonzalez, inclusive, né, ki é sobri resistência cultural. E. Ki N lenbra te inkluzivi é di un mapa linguístiku ki N sa ta ki N sa ta kria poku poku di língua kauverdianu. I un kuza ki é mutu interesanti, nu ta papia txeu, pur izénplu, sobri, ah, monti algen ta fla, kriolu, kriolu é purtugês mal papiadu, kes kes ideia, né? Ou seja, nu ta papia txeu di influênsia di purtugês na língua kauverdianu, má nu ka ta papia o kuantu di Áfrika ten na nos língua. Dja N papiaba li ma língua kauverdianu, ma kuza ki el ten di purtugês é só léksiku, ou seja, azul, amarelu, até N fazeba un árvori, N ka sei si N txeu di mandaba bo, ki raís i tronku. né, é, é preto, ki ta simboliza Áfrika. Nton ta pui inxertu, ke ta konhese kel parti branku, ki ta simboliza inpozison linguístiku, ka si? Algun kuza ki nu ka ta papiadu tanbe, ki é txeu interesanti, é modi ki língua kauverdianu, ke sistematiza através di, di alguns línguas afrikanu, prinsipalmenti wolof i mandinga, né? Inkluzivi, pa N abri parêntisi li, bu sta fla badiu, é, ki é un palavra ki N sta analiza nes mumentu, né? Talvês kel teoria di badiu é, é, é vadiu, pode até ser, ma pode tanbe ser otu kuza, N ka sabe. Pamodi asi, mandinga, Mandinga é un di kes língua ki ofisia ki é un di kes língua ki ki ofisializa. Ofisializa sa ta sai manenti, é, é dizeju. Enfin, é, mandinga é un di kes língua ki partisipa na formason di kes prinsipal, mandinga é wolof. I na mandinga ten sa ta pensaba es el, kel é un é un hipótese ki N sa ta analiza, pode ter ser ki, ah, Deltino, é, é di purtugês mesmu, ma na mandinga ten Ten badiun, ki ten dos a, badiun, ki ta simbo, ki ta signifika irmon ô família. Ami N ka sai si purtugês obi rapás ta pâpia ta txoma kunpanheru di badiun, éra más prósimu a vadiu. Dipôs es ben da-m kel, es ben da-l kel sentidu pejorativu ki kaba pa ben ten. N ka sabe, sô N sa pensa altu. Má na mandinga, ki é un di kes língua ki partisipa na formason língua kauverdianu, ten un palavra ki é badiun. Má enfin, nu fitxa parêntisi. É, kel-li nu ta ta refleti, ta ba ta odja, sei lá. Bon, É un kuza interesanti óras ki nu ta pâpia sobri stória di rezisténsia, pur izénplu. Interesanti pamodi língua kabuverdianu partisipa na purtugês di Brazil tanbê. Ten un rejion ki txoma Elvésia, na Baía, un piskizador ki txoma Dante Lucchesi, el ta fla ma língua kabuverdianu Kel língua ki sistematiza, ok, ki surji ki é di kontatu tal, influensia na manera di fala através di keston stóriku, né, populason ki bai pa la, ok, na kel na na períodu X i tudu más, kuzê ki ta kontise. Pur izénplu, na kel rejion li, pur izénplu, no na no na língua kauverdianu nu ta fla dos ómi, nu ka ta fla dos ómins, ô seja, nu ka ta faze kel kel flekson di númeru, plural, nu ka ta si si dja nu fla dos dja é plural, nu ka meste marka, ta fika redundanti. Keston di maskulinu ku fimininu, ta si, tanbe é un otu kuza. N ta fla, algen ta fla, N ten dos fidju. Fidju el é ka maskulinu nen fimininu. Bu pode fla, N ten dos fidju matxu, dos fidju fémia, asin pur dianti. Na kel rejion fika konprovadu ma tevi influénsia di língua kabuverdianu. Ô seja, é, é, un, é un otu dadu stóriku. Nu, nu ta vinkula-l txeu a forsa di purtugês, má nu ka ta odja tantu forsa ki ten na nos língua ki influensia na otu língua. I tanbê na kazu di Kurasau, ki é kel ki N sta ta studa ultimamenti, ki tanbê e influensia, nos língua influensia. Dja N duraba N ta obi-l ta fla, monti algen ta fla ma ten kuza paresidu. Na verdadi, es es ben di un kuza ki alguns spesialista ta txoma di proto-kriolu, ka si? Nu pode ben djobe un otu nomi dipôs pa el, ma en prinsipiu, si no, es ta txoma-l di proto-kriolu. Ô seja, kel ki forma papiamentu na Kurasau é kel ki parti di ilhas di Kabu Verdi. I nu ten rejion di Brazil ki nu ta odja kel mesmu, nu ta odja tendênsia na fala, kestons até di fonolojia tanbe, di son di lingua. Resentimenti N sta la na Bahia, N fla si, tipu N odja monti kuza di Kabu Verdi. Ritmu di papia ka si i otu, entri otus kuzas kultural ka si. Nton asi é, é txeu interesanti i N ta fika ta pensa, poxa, nos nu ka ta papiadu non so stória di nos téra i nu ka ta papia kon forti nos língua é, é símbolu di rizisténsia, ma ki tanbê ka para, é ka para so la na nos. Ou seja, el influensia manera di otus povu ten di papia, ka si? Nton, ora ki bu xinta bu papia ku un pesoal ki ka ta preokupa, ta papia ses purtuges aparentimenti tudu eradu, ne? Un pretoges, ne? Nton, si, si, sima alguns teórikus sa ta fla, ne? Sima N di sita li e Gonzalez. Nton, nu ta pensa si, poxa, di undi ki el Ou seja, é, é Áfrika, é voz afrikanu na português di Brasil. Nton, tudu kel é interesanti nu, nu, nu intende, interesanti nu pensa, nu kestiona, nu analiza, nu konxe. Infelizmenti, nos skolas, epa, é sima ki nu ten un rikeza interesanti, nu ten un stória interesanti, ma é, ki nu ka, ki, ki infelizmenti nu ka ta pode konxe-l. Ô nu ka ta oferesedu es konhisimentus ne? Ma é kel parti di bu di bu ntende-l kel ki N fla ma kel luta li é un luta global. É pur isu ki N fla às vezes nu ta bu ta pensa ma es sta izuladu, alguns pode pensa nau kel figura di sima nu fla li kel kel lójika ki dja bu odja ma e ta bai mutu más lonji. Badiu é ka sô di Kabu Verdi ô di Praia. Badiu a ku puxa-l na stória é kel ki es ba tra la, bu sa ntende, pa es ki es distrui. Nton, ses trauma e i ses medu é literalmenti di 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 bo bu rukupera bu memória, di bo bu rukupera bu identidadi, pamodi a partir di la bu ta ben kumesa ta ser ken ki bo é. Prepara, nos luta inda é, é kel kiston di lingua, ten ver tudu ku nomi, pur izemplu, man. Na Brazil, imajina, kantu milhons di, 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 di brazilerus di fundason di la, ki ti inda pode pô mininu nomi pamodi, imajina, seu Jorge ou kuzê, pamodi ele ten kondisons. Imajina, samba, nem é, samba é un kiston identidadi afrikanu, sin, ma imajina, imajina se ba tenta pô bu nomi propi di un rei afrikanu ou di un rei, claro, imajina gera, e ele konsigi fazel pamodi é kel kuza, bu ten kondisons finanseru, advogadu, amiasa, e bai, ma inda oji N ten un kuza pa mi faze un video ke Para, afro-brazilerus la xintadu na kel luta di ka pode po mininu nomi, brother, kel kuza li sta tudu ligadu, kel ka ofisializa li, kel ka seita li, e ten a ver ku kel nomi li sin sin, i kes identidadi li, a dias N bai ku, nton sta la na jináziu na trenu, N ten un kamizola ki N faze di meu, N ten un kamizola di meu, nton, brother, e fika ku nha frenti go, N tene nha imaji ki mi ki poi. Nton el sta djobe-m el fla, Bo Black Jesus, kel-li é modi? N fla, Kel-li modi modi? Bo 10 ki óras sta djobe na petu, kal ki é prubléma? Kuzê ki sta xoka-u? Kuzê ki sta xoka-u? El fla, Nau, é ki. N fla, Nau, izatamenti, é pur isu ki N faze kel kamiza li dja ten 20, 20 anu atras, N faze-l própi pa provoka kel xoki kultural na bu menti pa bu pergunta bu kabesa kel ki Marcus Garvey fla, pamodi ki no nu ka pode filozofa? Pamodi ki no nu ka pode kumunika na nos lingua? Pamodi ki el ta inkomoda-nu pa nu fla biroti, ma si nu fla penis, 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 el ta fika sima muzika pa oredja? Bu sa ta ntende? É kel kuza li ki nu dura ta papia-l ki bu ten ki pergunta bu kabesa, kel kuza ki N ta fla senpri ki é Brothers ka ta ntende ma no nu ka sen disputa kel kiston di imajen di Deus é modi Bertino ma é kel kiston li ki bu sai pamodi pamo aseita kel padron ki nu dadu e aseita kondisons ki nu sta nel nton si nu kre kria un novu mudelu nu ten ki kumesa ta kistiona sértus pontus di kuzê ki es fla-nu. Nton, é kel-li ki é kel xóki kultural. Ô bu sta ta odja un ómi ku lóks, bu ten un prubléma ku un ómi ku lóks móda mi, ki ka sa ta tra barba pa e ser figura. Izatamenti! Pamodi é kel kuza ki N ta oja ki rapazinhu di meu ta pergunta-m ki N flaba el ki é, ma pamodi ki ka ten ningen móda nos na publisidadi? Bu sa ta ntende? Inda déntu di us afrikanus konsienti Abo dirtinu bu ta pasa. Repara, ma mi N ka ta pasa. Bu sa ta ntende? Inda nu ten kamadas di opreson. Bu sa ta txeka? E, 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 undi ki nu ta odja nu ta fla si, djobe publisidadi. Oh, nau, e, e marketing gosi, Coca-Cola ta faze un publisidadi ben, un familia di afrikanu ki ta parse ku bo, Diltinho. Ki dia ku ta odja un família, un, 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 un publisidadi di, di, di Compal, pur izénplu, ku, ku, ku rostu modi di meu? Ka ta pasa, brother. Pamodi kuzê? Bu ten kamadas i struturas di opreson. Nton, tipu ki nha aparénsia é moda kel língua kóverdianu la di fóra. Pamodi bo, inda óra ki ben papiadu na skóla, será ki nu sen seta kel, bu sa ntende, kel badiu di fóra ô nu sa ben seta kel badiu di praia na se linguajen? Pamodi, nau, a sériu, é un kuza pa bu ben pensa, pamodi Memu sendu ofisial i memu patronizadu tudu kel kiston, bu ten undi ki oki ben papia, oki ben skrebe, nu sen Bu sta ntende? Modi ki bu sta rapara? Bon, N ka sai kantu tenpu mas ki bu tene, mo dja sta la ta bai, N ka sabi Kal pontu más ku kre ku kre akresenta li sin sin? Pamó, sima nu fla, tenpu en tenpu nu ten ki ten kes konversas li. Tenpu en tenpu nu ten ki traze kes kes struturas li sin sin pa dibati, pamó nu ten ki xoka struturas, brada. Nu ten ki traze un novu imajen, un novu konversa, un no, ker dizer, ka novu, ma xoka kumunidadi ku kes ku kes pontus li ki ki é prátiku, kel kuza ki N fla nha mai, bo ba pamodi ki so txiga gen di Son Visenti N ta odja-u ta muda bu língua di fogu. É faktu, man. Bu ta odja, a sériu, ta ka txiga gen di Son Visenti, pelu menus ami dja N rapara-l, na meiu di gentis fogu, ta ka txiga algen gen di Son Visenti ku ses língua la, é sima ki língua di Son Visenti é kel bazi di strutura di kuzê ki é bunitu. Tudu algen ta kumesa muda se linguajen pa bzotu, má ninhun bzotu ka ta muda se linguajen pa di fogu ki ta fazedu trósa. Repara, mi nunka N konhe ningen di el ta fai trósa di lingua di Son Visenti. Mi N konhe ningen ta fai trósa di lingua di Son Visenti. Má, nu entantu, tudu algen ten lisensa i di trosa ku. Bu se undi ki ta trosadu ku el más txeu é lingua di fogu di el ten. Bu sa ta repara? Lingua di fogu. Aha. Pode papia. Não, Simão falou aquela história que lá naquela escola que Mbaba, né? É, que inclusive é lá na Tchadinha, é, aquela escola que está chamada Braco, que é Regina Silva, eu acho. Bom, que professora falou que aquele menino de fogo é catapate. Ele é cima que ele é alguém mudo, é catapate com ninguém. É complicado. É, é, um, é aquela coisa que essa forma é importante, aquela resistência ali, para morrer. Dja N fla-u, mi N ta oia nha velha ta faze-l ki N ta txoma-l ta xatia ku mi, el ta fla, inda N ta da mi bu mai, ma inda N ta sota. N fla, bo, sen da-m bafatada pamodi N fla-u, N pergunta-u pamodi ki ta ka txiga algen di Son Visenti, abo bu linguajen ta muda. Nau, i N ka ta muda nada. N fla, mai, bu, bu, bu kobe kusa ku pai pa N grava-u prósimu bes? Nau, ka N sa grava, mi ki é bu mai. N fla, nau, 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 é ka kel ki N sa fla-u del. N sa fla-u ma ora ku faze kel kuza li sin sin é vergonhozu pa mi spiritualmenti, pamodi tudu bus netus ki sa odja-u na el, es ta kumesa ta ripiti kel kuza li. Pamodi nu ten ki ntende pontu di situason di u purke ki nu tene kes lingua di Barlaventu é igual a lingua di Sotaventu. É lingua koverdianu, brother. É língua koverdianu. Varia, kel, tudu kes diferentis variantis li ku kuza ki ten é struturas di stória. Ma na undi ki nu ta kumesa ta poi un riba di kel otu, pamodi kel-li ki é kiston ki esa, é, é kal ki nhos sa ta ben poi? É, é, é di língua di Santiagu? Pamodi kel-li ki N fla-u, non só es ka kre nu memória jenétika du badiu, es ka kre nen fonetikamenti son di badiu, brother. É kel-li ki é pontu, pamó na, na lójika é, oh, Deltino, kuza más ki es ta kurtiba é si Cesária Évora éra klarinha, ku odju ma klarinha. Bu sa ntende kuzê ki N sta fla-u? Es aseta Cesária komu a diva, brother, pamodi N ta garanti-u, si Cesária ta kanta, oh, brother, oh, brother, es aseita-l sinplismenti pamodi kel língua, mas se aparénsia, brother, na fundu di ses imajináriu, mo N ten sertéza di ki, ah, si Cesária ta pasê ku Gardénia ben roxa, mos, kel-la gó e ta fikaba Deus Imakulada, o retorno da Virgem Maria. É ki Cesária panha língua sértu na korpu di badia, kuza panha-s pa rabés. Es fika la sin sin. Djon tene mori, ma pronto, toma palavra li. Ah, Edwig. É exato, é aquela. É... Bom, não, só leu só um comentário ali, gosto. Não, mas exatamente. Mas tudo aquilo que bu fla, desde Black Jesus e tudo mais, tudo que ela é, tem a ver com linguagem, tem a ver com significado e, e é, tem tudo a ver com aquela questão de língua, com, ou seja, na, dentro de campo de significação, kuze ki é ideal, kuze ki é é, é, é olhado como civilizado, como coisa que é dreto, que assim, aquela questão de aparência e tudo mais. Né? Então, é, para desconstruir, é uma luta para desconstruir tudo que ele, por exemplo, nós és e menino, tá, tipo, se, a mim te lembra um brother um vez falando assim, ficha hoje, eu imagina, mas eu, mas eu encontro com Jesus. É kel mesmu di kel imajen ki bu ta odja, né? Ki N ta kustuma fla, ta parse ku un surfista europeu, né? É, é kel padron. Nton, é, é kel, nton, é kel ki N ta odjaba, bu sa ta intende? Nton, é kel violénsia sinbóliku ki N sa fla, kel é, Ma é del tiro, ten, tinda bu ta odja-l. Del tiro, ah? ami ti mi, ami ti, ti, mi ti mi N sa odja-l. Oi, dos moku ta odja-l di ti, ma e ka ta sai di kabesa. No, moku, un, un dia un rapazinhu, brother, un dia un rapazinhu ben fla si, yo, ami gosta ki N fla Jesus, nton é pretu. N fla, mintira, mintira, mintira. E fla, no, mi nton é pretu sin. N fla, brother, ma ki é pusível? Ami N ta fitxou inda fla Jesus, Deltino, ka sa sai. Deltino, e ka sa sai, e ka sa ben sai, e ka sa ben sai nunka mas, e ka ta konsigi sai, pamodi Deltino e sta la na fundu di alma, E ka sta sai. Nu aseita kel ki es fla, aseita ki dói ménus. Agora, nu bai apartir di la, má Deltino, bu konsigi tra-l? Splika-m mó ku tra-l, pamodi mi N ka sta konsigi tra-l, Deltino. Da-m ramedi la. Nau, ami N ka tra-l. N atxa ma kuza ki ta kontise dipôs ki nu kumesa ta kestiona kel-li é, Nau, kel-li é ka Jizus. Mi N ta fika ta pensa, tipo, bu ta odja-l, má sô ki bu ta nega-l, bu ta fla, N ka krê. Nau, é ka kel-li ki é Jizus. Ah, ok. Kel luta, ô nau? Pamodi desdi mininu nu ta odja-l, nu ta odja, nu, nu, nu nase nu, nu odja kel, kel surfista europeu. Nu nase nu fika ta odja-l diretu, diretu. Nton, é, é ka ten, é, na psikolojia ta fladu ma, ma infánsia é un txon ki nu ta piza eternamenti. Nton, é, Ka ten komu nu nu fla, ah, si oji si N oji si fla Jesus, ka ta ben kel imajen. Nton, odja mo kel violensia é grandi. So ki mi kuzê ta kontise, ora ki parse kel imajen, N ta fla, no, é ka kel ki é Jesus, é ka kel-li. Ma bo, bu sa ta oja kel prigu go di teu, oja kel dor, é kel kuza ki N fla di konjuga. Imajina, bu ten ki ben luta ku bu propi izistensia pa un imajen ki bo bu tene na kabesa, brada, kel violensia kultural. Kel violensa strutural undi ki bu ten ki ben luta, mano, kel-li ka nen algen ki sta fla-u el, é bo ku bu propi alma ku ten ki ben luta pa fla, no, bu sabe un kuza, kel Jizus li é ka kel-la. É un luta konstanti, ma pergunta é, pamodi ki é ka sa ben natural, Vitinho? Pamodi ki é ka sa ben natural? Pamodi pa u europeu E ta ben natural. Bu sa ta ntende? Pamó é kel kuza ki nu fla, kel imajen foi kriadu a partir di mil. Bu odja kuandu ki el foi kriadu? El foi kriadu kantu es kumesa ku tráfiku negreru, es kumesa ta bonbia tráfiku negreru, es kumesa. Nton es tinha ki justifikaba i kriaba un marketing undi ki es ta subjugaba nos a sertu kistons undi ki nu ten ki odja nos opresor komu nos salvador. Nton é kel-la ki é strutura. Agora repara, mi dja N da konta ken ki é opresor, so ki N ka sa konsigi tra imajen di divinu di kel imajen di opresor. La ki N sta fla-u ma é gravi, pamodi é ka so kel parti N ten ki luta pa N tra-l pa e bira otu algen. Ma é pamodi ki ti inda, dipôs di dékadas i dékadas di informason ki N tene, pa bu odja kel kuza ki epijenétika ki nu ta fala del, ma nos nu ta karega dór di nos ansestrais, brother. Pamodi é ka sô mi ki sta déntu mi. Nton, é kel imajen ki fika kaptadu sima nha dóna ta flaba ki N ta baba fogu, Nton el é katólika, el tinha más di 70 santu. Mi própi N ka sabe undi ki el sabe kes santu. É santu di Peru, é santu di kel i kel otu. Nton el ta bai ta da-mi, el ta ba pô-m detadu na kel kuartu di Altino ki ten tudu kes santu branku. N bira N fla, Vovó, ka ta da pa deta li. N ta deta la sala la. Ka... Nau, sala é ka konfortável. N fla, Vovó, la na sala sta imajen di donu, abo, pesoas ki N konxe. Li na kel kóli sin-sin, bu tene sô imajen di pesoas ki krê kaba ku mi. El ta, Nau, ka bu fla kel-la é pekadu, tuma na bo. Fla, No, vovó, kel-li mi kes gentis li N ka konxe ninhun. Abo tene, imajina N ta abri odju, vovó, kes santu li gosi ta Dios di mi, si rapara, kel odju ta fika ta bai undi ku bai. Imajina, N ta vira pa un banda, N ta oja 30 santu ta djobe-m. N ta vira pa kel otu. Kel Nau, mi imajen ka di sa. Jesus. né? Ki odju ta vira. É kel ki N sta fla-u, undi ki N bai, imajina, si N ba toma banhu, N ben ben seka, ó ki N bira pa N seka, N tene kadera voltadu pa santu, tudu santu dja ben na kadera, N ta grita, Oh, man! N fla, Bo, li ka ta da pa fika, ka ta da pa deta, pamodi, nau, é es ki ta proteje-nu. Bu sta repara? Brother, é, é kel-la ki N sta, N sta fla-u kel-li pa bu ntende, ma é kel-la ki N sta ta karega déntu mi. N sta karega kel sangi di nha dóna, N sta karega tudu kes opreson li, ma nu entantu N ten ki ten koraji pa intende, brother, mó ki N ta ten un língua di nos si mi N ka sta ta ku. Lenbra kel kuza ki N fla-u ki N tinha na, ki N tinha, N tene-l tinda na kel Bíblia ki el ta fla, Primeru pasu pa libertason di un alma é odja Deus na bu imajen i bu similhansa. I apartir di la ki bu ta kumesa ta difini i dizenha kuzas, lingua ki ta konven, diskursu ki ta konven, múzika adikuadu, tiolojia adikuadu i asin susesivamenti. Nton, kel luta li, pa konklui mesmu, é grandi, ma ningen ka sa ben para, no nu ka pode para, pamodi no nu podu li ku un lójika. Bo bu studa kila, Ku un lójika, é un mison. Nton, N ta dexa-u ku kel-li ki algen fla. É un, N ka se si bu konxe li, e, e poi mensajen, N ka se si bu odja. Ki e fla pa bu, ma nu ta suporta-u si bu lansa un prujétu ô modi. E staba li, ale li. Deltino, faze apelu pa berdianus na tudu kau i tudu kau pa finansia bus prujétus linguístikus. É urjenti. Si nu spera pa guvérnu, ka ta sai. Es ta atraza di propózitu. Kel-li é di Marisa 98 33 6. Nton, N ta dexa-u kel-li talvês pa nu konklui ku kal ki é bu vizon, kal ki é ideia, planus ô prujétus ki bu tene, si kel-li é pusível. I ten algun prujétu ki pode ser finansiadu pa privadus i sivis, asi en kuletivu, ki é urjenti pamodi guvérnu skese? É, realmenti, asin, N ten, na verdadi, N sa, N fika di dexa, di konklui un, un projetu. Projetu, na verdadi, ki ta inklui tudu, tudu kestons, né, linguístiku ki nu, ki nu sa meste. I N fika di envia pa alguns lugaris spesífiku dja N komesaba kontatu, né. Nton, é, nton izisti kel posibilidadi, enfin, né? Num primeiro contato foi positivo, agora vamos ver na prática. Mas realmente governo é complicado. E, mas a mim sim, apelo que realmente interessa é, é que não toma, não toma de, de assim, que sabe qualquer métodos que não tá usa, mas que não usa métodos, que não cria métodos para não para nós não decide destino de nossa língua. Kel é un kuza prinsipal. É di nu konxe stória di nos língua i N atxa ma un otu pasu é kel spasu li, sima sima N ta fla, kel ke kel bu trabadju li, ke kel bu projetu li dja ke altamenti funsional i i i ta kolabora txeu pa pa nu refleti, ka si? I asi ki nu luta. N ta kridita ma si nu djunta, si nu luta, si nu si nu ten konsiensia di di kuza ki é nesesáriu pa nu pa nu ten un Kabu Verdi diferenti, eh, nu ta konsigi pelo menus pa otu pa kel jerason ki ta ben, nu ta kel fardu kolonial li pa ser pelo menus más levi, né? Sima nu sta papiaba kel keston di tudu simbologia, ki tudu kel é linguajen, ka si? Ou seja, nos nu nu inxinadu a a ser asin, odjadu i protejidu i adora un Deus ki é branku, ki óra ki ta parse imajen ti na dizenhu animadus, anju, tudu algen na séu, tudu é branku. Ou seja, un lugar undi ki nos nu ka sta. Nton, izistensia di pretu na ária divinu ka izisti. Até pa nu pâpia ku Deus, nu ka, nu ka pode pâpia ku el através di nos língua. Rikonhese nos língua, valoriza nos língua, ofisializa nos língua, é intende ma é tipo é tra kel barera li dentu tantu na, na âmbitu di idukason, ki izisti un barera grandi i ki ta atrapadja nos aprendizaji, i tanbê un barera spiritual. Ker dizer, N ta, N ta lansa kel pergunta li, ki Deus é kel-li ki nu puru ki inda, sima nu sta papiaba, é, é sta li inda, asi? Ki Deus é kel-li ki ta intende sô purtugês, ki ka ta intende língua di afrikanu? I ki Deus é kel-li ki ten imajen sô di europeu? Ka si? I nos lingua, será ki es Deus ka ta intende? Nton, ta fika sô kel pergunta li ki ki dja nu kaba pa nu aborda-l duranti ne nos konbersu, má ki N atxa ma é interesanti nu fika ku es reflekson pa nu libra des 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 violénsia ne sinbólika, es violénsia kultural. Bunitu, ya, izatamenti, bunitu. Nu ta, nu ta konklui li mé, sima ku fla, i, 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 i kel luta li é ka só pa bo Diltino, pamó bu, bo, bu ten dotoramentu na língua. É un luta di nos tudu, pamó el ta benefisia nos tudu. I, i, i Exato. sima Norberto flaba nos, kada un di nos é un Cabral, kada un di nos é txomadu a kel kauza li. Sa ta ntende? Pamodi é un dansa, mi ka ta kre fla nen ma é un luta, é un kuza, é kel kuza di ntrega tudu bu bu karega, bu sa ntende, bu sigi-m, i bu sa ntende kel nha fardu li, é kel ki N ta fla ma ora ki bu, ora ki é natural na nos kel luta li, el é lebi, bu sa ntende? É ka un kuza nen ki bu ta bu ta txal pizadu ô kansativu, el ta torna natural kel kel xamada ki bu ten di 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 nu entra pa kel kauza li sin sin i e ta kumesa ku kada un di nhos na nhos fidjus ta planta kel simenti li brother tudu nhos ki sta li nhos ntende kel luta li sin sin nhos ba ta inplanta kel orgulhu di ser di nos é kenha bu sa ntende splika ma nos nu ka ben di skravu nos nu fazedu di skravu bu sa ntende nos é ka nos é ka nun animal Bu sta ntende? Kumesa na sinplismenti mostra-s imajens i similhansa du kual es es ben di di divinu. Nu kumesa asosia kes kuzas li. Bu sta ta ntende? I sima N ta fla, sima N ta fla nha rapazinhu, N fla, no, Deus é ka algen. É ka algen, é un é un konsetu, é un filozofia, é un entidadi, é un karáter, é un personalidadi, ô mau ku krê da-l nomi, ki bu ten ki aspira i e ten padrons pa ilevason nton é pa kenha ki nton bu ka ten ki odja-l se omi ou mudjer se branku ou pretu bu ten ki odja-l komu un karakter nton e ta manifesta na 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 tudu parti undi ku ta odja-l nton é kes kuzas li ki nu ten ki ntende ka nu fika na kela di dexa minis pa la ta iduka ku tablet kes kuzas li sin sin dipos ku nu fla Diltino ya si Diltino faze prujetu nu ta finansia ma tanbe É un algen ka ta ka sa ben faze kel kuza di kontise. É nos tudu ki ten ki kumesa ta ranja kel ekipa, nhos ta ntende? Ki é pa nu faze-l tudu kontise li sin sin i kontinua ta rizisti sima N fla. Ami N bai Purtugal di ti, N ta xou so kel stória li. N bai Purtugal nton, ami N sta na Uber i mi go N sta mi so, ami N sta dentu di Uber kel mumentu. Sempri N ta flaba un kuza, ma nunka N ka ta bai Purtugal. Ma mi si N bai Purtugal, so nen kaxon pa ka leba. Si nhos odja ta bai pa pu lumi. Stanta mi go dentu Purtugal, N fla, Be, Djodje, anho dja nhu papia go, anho dentu Purtugal. Ma dipos N pensa, N fla, é kel mison. N odja moda mi es manda-m mi neve. Yo ntende, mi un é Jonas li. N fla, be, ok, si Jonas bai é forsa, mi amé é forsa. Nha ranja nha diskulpa logu. Nton, N sta djuntu ku purtugês. Nton, ami N fika di, Djodje, ago é modi? Bo N fla senpri, no, mi purtugês pa N papia so si la Purtugal, obrigatóriu pa N sta na ses tiritóriu. Kel óra go, bu pensa sai? Nada ka sai di kel. Nada, N lenbra, N fla si, yo, abo na Kau Verdi, N ta papia ku es, es ta ntende tudu, bra. Nton, lójika é kontinua, brother, mon, papia ku omi so na no lingua, trankuilu. Ave ta da mi ka sa ntende, N fla, na modi? Na modi es mi ka sa ntende? N fla, ma skerda bu ka ntende, o ba li, o é li, si, na modi? Na modi? Kel omi fika ta ratxa-l, el fla, oh, ok, ok, persebu. N fla, ka persebu modi, o será, o ka persebu modi, ta leba-m ti txiga li, sin, sin, un bes bai, o será, bo mi ki sta paga-l, bu atxa ma N sa xinta na kela di Oh brother, N bai N fla, bom, mi dja N safa, dja N ben Purtugal, N papia ku omi na lingua materna di meu, ami é vitoriozu. Un senhor a pinta kel papel di ah, esquerda, a esquina, a la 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 la, na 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 na, no no no, mi N ben nha kaminhu, N fla, mo, é kela, É kel-la ki ta dexa-u ku el mésmu pa N ka konta-u 30 párti di kes ki N pasa la Purtugal Pamodi pa N ka konta-u di kes kuza li E Djodje, bo ka fla ma bu ka sta ben Purtugal? N fla, No, mi ami N mandadu No, bu ka N fla, no, é nha povu, é amor a povu ki traze-nu li Ma prontu, bu tene algun kuza más pa dexa-nu ku el, Deltino? N ten ki ba, parse N ten ki bai praia ba kunpra konbustível, bradu É un brinkadera Ma prontu, fala la. Não, tranquilo. É, era aquele mesmo que eu falava, não pode tranquilo. Exatamente. Nhos sigi Deltino li se na se social media. Bo, bu, bu, bu ten, bu ka ten, bu ten canal na YouTube, não? Bu ka ten canal? N começa, mas N ka avançar ainda. N sa, N sa pa bem tra preguiça pa bem avançar. No, Deltino, ai, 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 Deltino, mari, mari, mari. É gosto li. Bom, nhos, nhos djobe se nhos seguir na página. Nhos bai na N se tem um canal pá de YouTube. Uhum. N ten página ki tanbê N sa la N sin N ta poi alguns kuzas tanbê é fokadu na língua kauverdianu na Instagram mesmu ki é Nu Papia é ki tanbê N sa meste posta ami é ka mutu di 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 kuzê? Di posta? di rede sosial às vezes é põe di pé ten momentu ma prontu N ta N ta promete ma N ta alimenta kel página li mas kel Nu Papia li ki N ta ba ta poi alguns kuzas la tanbê nhos pode Nu pode papia, ma pô bu ten ki posta, Deltino. N ta posta. Não, ma bo bu fla bo é ka mutu di rede sosial, bo kel é ka é ka é ka rede sosial. Abo abo é ka kiston é ka bo rede sosial é é é un é un rede ka simé? Ma dentu kel rede é sima sosiedadi bu ten ali nu li Ami é ka di redi sosial, ami N rukuzaba kel kuza li, N ta txomaba el so porkaria, N ta fla fake-book i so di paranoia ku mostra bexu ku faze selfie. Ami N txoma-l di tudu kuza. Txeka-m li go, xintadu nel li, un bes bai, pamó kuzê? É é kel nevi, mos. É kel xamada ki txeu bes é kel kuza ki nu ta fla. Alvês nen é ka kiston di kel prujetu ku ten ki ba faze, ma é kel kiston di bu kumesa ta influensia. N ta dexa-u kel-li, Tupac fla, Ami N ka sa fla ma mi N sen salva mundu, Ma N ten serteza ma N ta ben influensia kel ki ta ben salva mundu. Nton, é kel-li ki é lójika di bu ka sabe nunka kenha ki bu sa ta da-l algu ki di kel speransa. Nton, é krusial ki alvês, pamodi nu sta faze poku, nu faze algun kuza. Pamodi mi N ta pasa un monti óra asvês, sima N fla-u, gentis ta fla, Bu sta na móvel txeu dimás. Nau, é ka na móvel txeu dimás, é ki mi N para di bai rua, di karega rapazinhus déntu karu, di sa ta sirkula pa li pa la, di pasa 5, 6, 7 óra pur dia ta ta iduka, bu sa ntende, ivanjeliza nos jovens i N pasa-l pa telemóvel, bu sa ta ntende? Nton, é kel parti ki nu ten ki tra kel, bu sa ntende, é kel sabatina, skola sabatina, brother. Hum? Ian pô nel ou não? Ian pô na consciência. Escola sabatina. Yeah. E, e, não, mas na verdade acho que é mais a questão posta assim que manta aquela página ali como tem um propósito qual assim tá bem não tá siga o conselho ali para produzir mais. Não, nós, nós tudo tá djobe pa bo, man. Minha foi quando nós linguista oficial. Nós linguista oficial tem que pôr. E bo porque me nem del tino fazer necessariamente a bo. Arranja um alguém que te ajudou, bo Andy, bo tem brother se junto com bo perto de bo. Pelo menos eles esta consegue, você cada quem a toma Un dia, si kada un di nhos poi un post, é 3, 4, 5 post pa simana, brother. Nton é ka ten ki ser nesesariamenti abo, é kel ekipa. Pamodi, repara, é kel kuza. Gosi bu ten igrejas é konsebidu pa kuzê? Pa un grupu di pikenus, grupu di. Bu sta ntende? É kel-la, brother. É kada un faze si papel di leba kel mensajen. Dizigna rapaz, mi é si ki N sa faze, brother. Dja nu ranja podcast, ekipamentu, é so brothers ki djuda. Rapaz fla, fla, nau, nau, é ka pamodi mi N ka pode faze-l, nau. Bu sa ta ntende? Pamodi é kel mésmu lójika di Kristu. Kristu pode xinta i faze kel kuza li el sô. Bu sa ta ntende? Má é kel lójika di, Nau, nos tudu, minimamenti ki nhos pode faze é xinti kel kaminhada li é modi. Xinti lójika di kontribui. Xinti lójika di bu soris di bu tésta bu poi na kel kuza li asin sin. É xinti lójika. Nton é ka bu ba faze-l bo sô, nau. Pamodi sinon nhos ser nos povu é modi. Malandru, bra. Bu ta txoma, bu ta fla, Obi, meste pa bu nu organiza Nu ta dividi, kada kenha ta poi un posti un dia pamodi sima N fla-u, mi si bu tene bu ta manda-m, é arma i munison ki nu tene pa kel luta li brother, ok? Exato. No ta djobe pa bo na lingua, mi na área di lingua é ka mi, é bo, ami é kes kistons di yo sai. Ma si fladu lingua N ta fla bo, ki livru ki dja skrebe, ki pájina ki e tene? N ta bai N ta txeu Deltino ku 3 posti. Na modi? Na modi? Yo ntende ma badiu é burru. No, ten Deltino. Ok, kuzê ki ten Deltino pa N ba djobe? Epa, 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 epa. Kuzê ki N sa fla-s? Kuzê ki N sa fla-s, Deltino? Nada ka sta li. Na modi? Yo ntende modi? Poi Manda post. pa. Kel mundu virtual li inda é manta avansu. É ka mundu virtual di Tino, é mundu real. Bo mi ku bo li nu ka sta virtualmenti, nu sta. Realmenti engajadu na luta real. Nu sa ta uza kel kanal li, e ta e ta txiga-nu pertu kunpanheru. Ma mundu virtual, kel kuza la e di ses pa es po fotu di selfies. Ma nos e ka kela. E kel mundu, se no nu sa panha kel spiritual nu ta inkorpora na korpu pa nu faze kel trabadju li, brother. E kel kuza ki N fla-u. E si, e resureison, nhu resusita li. N ta konkorda, na verdadi, fla se más na keston di di post mesmo, ma talvez é más mi ki sa meste movimento. No, meste movimento e N fla-u, mi monti bes algen ta diltinu, N ta di lingua diltinu, ma e xon e se página. Ó kes bai, yo, e ka tene, e sa so, e ka sabe nada. Bu sa ntende kuzê N sa fla-u? É kel kuza, no, mi é sériu, mi bu toka la, N fla, nho, xa-m fla-l pamó é un kuza ki é nisisáriu. N ka kre nen pô-u na spotlight, kel kuza di N pô-u li pa strilha-u, é ka kel-la, é kel pontu ki N ta fla di, yo, bu sa ta ntende kuzê ki N sa fla-u? Nu meste tene soldadus na kada frenti, un na ikonomia, un na lingua, un na saúdi, midisina, un na siensia, bu sa ntende, un na matimátika, un ki N ta fase, yo, abo kel-li, N ka meste nen pensa txeu, yo, bai, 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 bai obi kel ki ta fla sobri lingua. Nton, é nisisáriu bu bu tene kes kuzas la pamodi el ta djuda-m ami na djuda otu algen. Bu sa ntende? Pamodi ki ben, imajina, N sen papia di asuntu di língua, N sen papia asuntu di. Bu sa ntende? É txeu, é kansativu. Nton, nu dividi, bu sa ta djuda-m djuda i mi ok, o asuntu manda na mi tanbê. Abo kes ben pa abo sobri Ba la na Supreme, ó kes ben sta atxa 4 mil i tal post, du kual dja N paga mil i tal pa ka fika txeu. Deltino, ami, você, ami vista dja marian na kel luta li. Bu ntende? Txeu. Vista, vista dja marian na kel luta li, Deltino. Dja N perdi relacionamentos na kel luta li, Deltino. Bu sa ntende? Dja N perdi, brother, kuzas ki, ma é kel ki, é kel ki apóstlu fla. Xikoti ku kuzas ki N toma li na kel-li é prova ma é kuzas ki é sangi, sor i lágrimas, brada. Ago, un kuza ki N ta fla, no, mano, ténpu nu fazedu pa kel-li, no nu konstruídu pa kel-li, nu ten ki da tistimunhu pa kel-li. Nton, ka ten, brada, N fla, odju, vista mi sa ta oja, mi gosi N tene óklus, antis N ka tinha kel prubléma la, dja N da nha odju, mano, dja N ntrega pa kel kuza li, mano. Bu sa ta ntende? Nton, Deltino, no, ka ten diskulpa ninhun, ata post so. Avança. Põe lá, nha brother. Tene tanto. Bata poi, su, djobi Andy la, djobi brothers, tudo ki ta sta junto ku ala Brunex li, ala Brunex Sanchez li, ala Andy li, nho moco ki sta la, nhos ten nho, nhos equipa futebol. E pa, e sima ki N fazia ku Hélio Batalha ku rapaz, no tinha nos futebol tambe. Ma bu sabe kuze? Futebol, ó ki ten na futebol é tudu planeamentu. Na meiu di lansi, rapaz, yo, djo faze kel trabadju ki mandou, e ala bola ta ben, ala bola ta ben, ok, aguenta, so lansi dja bai, ó ki ten na, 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 ntende, na metadi tempu li, bu sabe kuze ki no ta papia del? Bu pensa papia di lansi i jogu? No, brother, yo, mano, bu sabe kuze ki sta, keli, mano, nu uza disportu i futebol pa, sima kapoeira, brother, bu ta da so ma nu sa djuga bola, ma xinta nu ta pripara ataki mo ki nu sen faze, yo ntende, mano? Não só de futebol vive o homem, mas sim. Ya, exatamente. Nhos posta só, N ta fika ta spera. Faz favor, Leditino, N ta amou, yo. Gratidão pa tudo ku ta faze la. Ok, muito obrigado, pessoal. Obrigado. Exato.